Hello, sopi unaute ho. Channel subscriber 1K ahung lhin toh kilhonin thusim kasut lah a kana sut masapen Lungset Mitlhi kiti thusim hi ana ngaikhom ute. Lunglut tah a bul a kona achaina chan geiya ana ngai din kahin teme. Thusim chu ana ngai pan taute. Ka khosung uva class 8 chan bou aum jin, aban kasim jom ding le mun chom a school kakai tei ding chu ahung ngai tai. Ahinla insung genthei nitina neh le chah kihol thute kahi jiuvin, kanu le kapa chule ka insung mite titah louvin jong, kei chapang lunggel jengin jong phaitol a school kakai a, in bhara neh le chah, chule school langa angaicha ding ho eisuh bulhit peh jouna diuvem tia kangaito ji teng, hahsa kasa lheh jin, school kai ngah jeng ding chu la chihna thepna vannoi kitetna khang ahi kit tah jin, insung boi jongle school kai jom ding chu kanomin, hijeh chun ken jong toh thei chana toh a, suti sunga sum le pai hen lang, neh le chah hijongle insung mite kithopi ding chu lungput kahin nei tan. Hinla ipi natoh a iti sum le pai hol ding ham tia kagel ji le, toh le tham ding kavaimo hel ji tai. Ajeh chu thinglhang kho a cheng in lhomcha kahi jeh u chun, amitin neh le chah kihol thu a hinkho mangte kahiuvin, hijeh chun sum lona ding himhim jong aum ji poi. Ken jong toh ding kavaimo manin, hol kalhut in, hol kasemdoh khamkham chu kajoh jin, hol muna sum le pai kamu khamkham ho chu kanu kape jin, hiche hi ka school kaina dinga kahol ahin, alhinglel akivat cheng vang nanghon nei ngaitopi diu ahitai katin. Kanun jong henge Minthang, genthei lheh jongleu hen nang beh in hoitah a lekha nasim a, nikho khat le nang jal a nop isah lou leu eiho dinga vang nopna himhim um taponte, ihiti jingjing diu ahitai atin. Thudang tampin eitilkhouvin sot thimthah kanu toh kakihoulim lhon e. Phat ahung chalchal in school jouse jong admission ahung kihong tan. Kei jong khosung dalhah a phaitol kajotna ding nikho ahung lhung pai tai. Jingkah in kapa toh kipatdoh ding kahi lhon tan, insung maicham kasem khom un. Kanu le kapan tilkhouna le vailhahna jong einei lhon e. Chujouvin lunggil tah in Pathen koma dilsun kangaichat ho thumna le akoma kipah tulhutnan thangvah tathon taona kanei khom tauve. Hiche nilhah a kapan eitilkhouna le eivailhahna thucheng kalunga kachen jingjing le kabil a ging jing chu ahile, Minthang, chapang hijongle chun insung hahsatna le gentheina ho hi seilouva jong nahetsoh kei ding katahsan e. Ahinla insung ahahsa vale tin, na school kai ban jom louvin ngakit le chun eiho dinga kithodohna himhim akhanggui jin um taponte. Hijeh chun hahsa lheh jongleu hen kisunglel hih inlang, nabol ding ipi ham, natoh ding ipi ham, hiche joh chu hoitah in bol inlang, lekha sim ding phat le lekha lunglut tah a nasim ding, houin kikhop phat le gunchu tah a kikhom a nache jing ding ahi. Phat ong nanei kom jongle Bible ahiloule dictionary ti ho nasim ji ding. Insung gentheina ho hi nagel a, kisunlelna a nahin neilou hel ding. Nalungtup aguilhunna dinga kihambol tah a pan nalah jing poule Pathen in lampi nahin gonpeh tei ding ahi. Genthei lheh jongle chun nikho khat teng kipana le kipana a nale kit thotho ding ahi ti kinemlel hih in. Chule Minthang, loi le gol hol dan jong them inlang, kivoppi ding loipha nanei dingin jong taona hoitah in kiman jingin. Neh le don thenglou ho nehdoh patna le setna kipatna ho hi loi le gol a kon ahi nom ji e. Sapten better alone in bad company atiu khu geldoh jingin. Nou le pa kithang-atpi thei, chule japi vetton thei le choisanga na um theina din, mimol tah hijongleng napan kahilna thu hi geldoh jingin lang, sumil ding jong gong hih in, tia kapan tilkhouna thucheng ho chu kalungsunga tui bangin avei den jing nalai ji. Jingkah in keini jong khosung dalhan kavaikondoh lhon tan, ju le va ahung ham un, jinggil bu-al jong ahung khongin ahile lunghelnan kadimset in, kakinung hija kakhosung u kaga galvet le lungset set a umin, kaloi kapai ho toh kakichep nau mun ho kamu chun, hetman louvin kamitlhi ahung longin, kum lhung keiya kadalhah jeng ding chu kagel le hahsa kasa lheh jenge. Che lou thei lah ahitapon, ahinla kalunghel val jeh chun, bus chung jong thipchet in katouvin, an le tui jeng jong don ding neh ding kageldoh thei tapoi. Hitichun lunghel jeh in gilkel dangchah tho in phaitol kaga lhung lhon tan. Keinin jong insung ho kasungim sel lhonin, bolthei chan kabol jou lhon phat in jan kicholdo ding kati lhon tai. Kapa chu achol val jeh ham alup lhah le a-imut akitoh chet jengin, kei vang in langa um kanu, kasopi ho le kalengol cheng lunga kagel le kangaina asang cheh cheh jengin, ahile jan sa mang jong jal thei lou khop in lunghel nan kadimset jeng tai. Jingkho ahung vah in school a admission kaga bol lhonin, chule school langa angaicha lekha, bag, pen, chule adang dang ho kahin cho lhonin, jingkho ahung vah le kei jong school kai pan ta ding, chule kapa jong in lam jona kinungle kit ding ahitah jeh chun, kakigel gel jengin ahile kapan eidalhah nungle itin kho kaman ding ham ti ho po kagelin, abang kom le koima jong kimel het louva school kaga lut ding jong chu mi atam toh, asmart thei thei toh katin kisunlelna le jachat nan kadimset jeng tai. Hitichun abang le kapan eidalhah jou nungle iti kachunga kakimanchah ding ham ti ho po kagelin, abang kom le school kakai ding dan tho kagelin, ahile chapang lunggel a chun kisunlelna le jachat nan kadimset tai. Jan ni imu louva kaum tah jeh chun kamitko jong athuhdoh leu tan. Thinglhang mi akihina kah a mitko thoh puma school kakai ding chu kagel kit le kajah acha cheh cheh jengin ahile, koi imut mala in kalunggel atam cheh cheh jeng tan ahile, jan sa mang jal mon khun lai chunga kigel gel nan jingkho vah pai ding chu kahi jeng tai. Kalel val jeh ham kei jong phat chomkhat jouvin kana imu mil tan ahile chomlou kah in jingkho jong ahung vah pai tai. Chuin kapan ahin thou khangin kache ding ahitai tia ahin sei chun, athi ding kabahsah jeh, Hepa, neidalha hih o. Nache le kei jong kahung ding ahitai tia akonga kikhai tho jeng le kapa ahung lunghangin, kajah a gollhang hita a najahcha lou ham? Nachuti pai jeng le ipi nakisimdoh ding ham? Bus kalap lel ding ahitai che tange, hoitah in school nakai jin lang, in langa kasei ho chu nalunga geldoh jingin, eitin kadasa san eidalha tai. Kei jong kap pumpuma kaga kinung heidoh le kakoma umten eina vet uva eina nuisat u chu kahin mudoh phat in kajah acha valin, insunga kalhailut loijin, school kai dinga um akihitah jeh chun, jahcha lheh ingting kisonglel lheh jongleng chelou thei kahitapoi. Hijeh chun neh le chah kakisem tup loijin dumo sasan themkhat kanen, kaneh jouvin school a che dingin kakigongdoh tai. Kakisah jouvin school lang jonin kache pai tai. School kalhun le loi dang ho chu asmart thei valun ahile kajah jong achan chule kiphatlam nan kadimset e. Paodoh ngam louvin thipchet in classroom sunga touna ding mun chu kajonin, touna khat a kaga amoh touvin ahile numei khat ahungin kajah a, Bro, hilang side hi numei ho touna lang ahibouve. Pasal ho khulang right side langa khu natou diu ahi, tia eihin houpi chun kakom kavela um ho ahung nuijin ahile, mohna kah a kajachat set toh ahile kajachatna akiben, vetna ding jong helouvin kalu kamoh khut jeng tai. Kei jong sei ding tomo manin, Okay sister, I am sorry, tin pasal ho touna ding mun lam chu kajonin kaga tou tai. Phat chomkhat jouvin ka class teacher pa ahung lut in, tuni hi first day ni ahi jeh in, newcomers jong um tei ding ahin, newcomers jouse hung ding un lang, nangma nangma cheh hung kiphongdoh uvin, eitiuvin. Chun keiho jong kading un, ban neichan kakiphong tauve. Kaloi kapai jousen English a ama ama cheh ahung kiphong un, kei phat alhin phat in, English speaking jong kahet lou jeh chun eipao a kakiphongin, kei kamin Seiminthang, kahung kondohna Mongjang kho ahi tin kaseiyin ahile, kaloi le kapaite chun einuisat un ahile jachat kiphatlam nan kadimin, hahdoh ngam louvin kakai khu den jeng tai. Hitichun abanban in class ho chu kahin la jouvun kahung kikhen kit tauve. In kalhun in kei jong kakigel in, mi banga von hoi von pha akivon jou lou toh, pao le ham a jong mi kipha jou kit lou katin, hahsa kasan kisunlel nan kadimset e. Ajeh chu ka uniform ho jong chu kapan second hand ngen eichohpeh, kengkoh jeng jong aman lhom pen ngavoh lu banga pumpil pul ho khu eichohpeh nalai ahi. Hijongle kanu le kapan aneisun na lhon a eingaitopeh lhon ahijeh chun, jachatna le gentheina ho jong kathoh hamham e. In kalunga kagel in tun mimol pen hijongleng, nikho khat teng mi het khat kahung hi a, ken jong mi phah chan kahin phah ding ahi katin, kei le kei kakitilkhouvin ahi. Kachun le jun, mi phah chan kaphah teina ding deisahna jal a genthei tah a eiboipi lhon ahijeh chun, kachang changin kakitilkhou jin, tun genthei ingting lhama jongleng, nikho khat le vang ken jong mi neinei kanei ja, khonunga kaji kachaten kei tobanga genthei athoh louna diuvin, kathi lou pou le gentheina jouse kajo chanin thoh hamham mai tange, tin khapet pumin kakitilkhou ji e. Hitichun kajo chanin gentheina tampi kathoh in, school kai phat le school kai in kache jin, phat ong kanei kom le homework ho kabol jin, Bible, dictionary ti ho jong kasim jin, chule insunga toh thei thei ho jong katong jin. Suti kamu kom jongle sumlon mi natong in kache jin, akhoh khoh chohnan kanei ji e. Phat hung chal chal in Pathen lungset in kei jong pao le ham hihen lang, chule nun le khan chan hile kahung them jep jep tan. Chule school kai lekha sim lama gunchu mi kahi kit jeh chun genthei jongleng, ka teachers ho lungsetna kachangin, ka insah ka inlhang ho dinga monpi umtah chu Pathen lungset jal in jong kahung hitai. Exam jong kabol jou tauvin, result jong ahung out tan, kei vang ana ana in second division lah kahung jao phabep e. Christmas le New Year ho jong ahung nai tan, hijeh chun kei jong in langa kin ho insung mi ngaicheng toh mang khom din, in lang jon in kache tai. In kalhun in ka inkoten ahcha eithapi un, chule kanu le kapan kipana maicham jong eisempeh lhon e. Ka insung uva hi ucha kei le kanu ja numei ni bou um kahiuvin, kei hi pasal chang khat seh le mi upa kahi. Hijeh chun kachun le jon jong eikhohsah dehset lhon in, chule alunggil lhon a hi kamitdoh teina ding adeisah lhon ten dan ahi. Christmas jong ahung lhung tan, houin kikhen phat le lenkhom kabol jiuvin, khosunga talent nei ho kati dan chu lasa them, tot them, lam them, chule thil dang dang bol thei amaho chun entertainment tobang abol jiuvin, akah kom le kipah tah in Jesu penna la ho jong kasakhom jiuvin, kaloi ho toh kei jong kihomtho tah le kingailu tah in kakivop khom in, houin kai hen lang lenkhom hile kache che nauva kakilhon un, katou khom jiuvin ahile nom kasa thei lheh jeng uve. Kin ho jouse jong hetman louvin ahung kichai kit tan. Mun chom gam chom a hung kithekhen a, hung kithekhenna ding kolni nou jong ahung soh kit tai. Kei jong ka school kai phat alhin kit tah jeh chun kapan eihung thah in, phaitol lang kajon kit tai. Phai kalhun in thil jouse eisuhtup peh phat in, kapa jong in lam in akinungle kit tai. Kei jong school kahung kai pan kit tan, ningkum a sangin jong loi le gol ka in hao tan, mi toh jong kahung kiha het tan, ahile nom kahin sa cheh cheh e. Midang tampi toh kahung kihou thei intin, kivop khom jong leng adeh in Lenpu chu toh kahung kiha vop in, ama jong kei tobanga mi genthei, thinglhang kho a kona hung seilen ahi jeh chun, chondan, khandan, neh le don, lunggel ho midang a sangin, keini a chu akibangin ahile neosen a kona hung kihe, kivop dan in kahung kivop thei lhon tai. Aman jong eingai mama jingin, chule ken jong ama kangai mama jinge. Kagentheina ho hihen lang, kalunggel kangaito cheng ho jong ama komin bou kasei jingin, chubang chun aman jong alunggel ho eiseipeh jin, kipa ni hihen lang, da nikho hijongle khat le khat kakigeldoh to jing lhonin ahile, kaloipa jalin kei jong kalung among lheh jeng tai. Kum le lha, phat le ni jong ahung chal chalin ahile, chomlou kah in matric exam bol phat jong ahung lhung kit tai. Hijeh chun keini jong kingai lheh lhon inting, kikhen kangmo hel lhon jongleng, lekha sim dia um kahi lhon jeh chun, lekha sim ding chu athupi pen ahung hitai. Ka in lhon cheh a lekha pontho tah in kasim lhon tan ahile, exam hall a kimuto tilou chu noma kivop khomna ding phat aum thei tapoi. Kei jong class 10 result hoitah nei ding katup jeh chun, jingkah le pung 3 in kathoudoh jin, lekha lunglut tah in kasim jin, jan jongle nidan 6 a pat nidan 11 chan pontho tah in kasim kit ji e. Pathen lungset in damsel chan exam jong kajou tan, result out na ding lhani val aum nalai jeh chun kaloipan ma amaho kho a khatvei beh hungin tia eikou kou jing jeh chun, kei jong hapta khat tobang agam umdan le iti kikhosat uvem ti ho kahet nomna jal chun, kholjin din kaloipa Lenpu toh amaho kho Molnom jon din kache lhon tai. Kaloipa Lenpu te kho chu keiho kho dan a bus in jong ho palou thinglhang kho neocha ahin, akhomol uva chun kakum lhon in hilai a kon chun kengin lam kajot lhon e. Mol le lhang umdan ho chu kavet le keiho kho lang gam toh akilouvin, ju le va amao ding dingin, huilhi nem hiu hiu jong ahung nungin, ahile lunghel hel jong aumin, alangkhat a keiho chenna gam toh akilo thim kit jeh chun, keiho kho lang dan in bou kagel kit in, ahile kalung among kit thouve. Nilhah lang nidan 4 vel in keini jong akho kaga lhung lhon in, akho chu thinglhang kho ahi jing vangin, lhang kichoi laitah a cheng ahi jeh un, gel sangin anom lheh in lungmon mon jong aume. In kalhun lhon jou phat chomkhat jouvin keini jong lui khuh langa kisil din kache lhon tan ahile, nungah dong hoi silsel mi ni ana kisil lhon in, kei chu maljin kahi jeh in eijachat thim lhon e. Hijongle kaloipa Lenpu chutoh akihoulim un, nilhah le kholai a hung lhun in tin eitem lhon e. Amani jong kisil jou lhon phat in inlam jon dingin akile kit lhon tai. Amani apotdoh phat chomkhat jouvin ken jong Lenpu koma kaseiyin, Bai, nungah atahsa lenjep amai lhaisel nu chu amin ipi ham, tia kadoh le, kaloipa Lenpun eidonbut in, Bai, thil khat vang um kit hitante na. Amin neihin doh dan chu, bai tahbeh a nakilop lhon ding dan chu o. Nilhah le kholai in che hitin ahithei ding le, nang din hel ngap hite na, ahin tin, ken jong kadonbut lojin aja. Bai, hoilang lang jong chu nasei hitam, amin nakidong a katin, ahile kaloipan, Bai, sorry. Amin chu Nemboi hichu o. Amin jong ngei chu na bai. Amin jong ngei, amel jong hoi kit nalai. Nang ding mong mong a Pathen in ahin sem hinte, atin. Eihin dajin atahbeh jong chun, kei jong kakidatmo lheh jenge. Ajeh chu kum hiti chan hinkho kahin manna sunga, nungah aching athem, amel hoi hijat lah a koima bon lungset mel a kihin mukha louva, Nemboi khatvei seh seh kimu nalaiya, kathinlunga mangmo a ama bouseh kagel jeng chu lamdang kakisan, kalung jong adong lheh jenge. Kalunga mil ding tia kagel gel jeng vangin, koimil tah sangin asomai mel mu kit kal bou chu kangah lel in, nilhah teng kholai galen ding kal bou chu guhthim in kangah lel pan tai. An ho kaneh jouvun kaloipa toh kholai leng din ama room in kakisa lhon in, kakipei khucheng jeng lhon e. Kholai leng dinga kakigot lhon thu bou ahin, Nemboi koma lungsetna thu sei ding himhim in vang kakigong poi. Ajeh chu nungah jong hel khalou lai, nungah iti kihel a, akoma ipi thu kisei le kikingai ji ham ti jong kahet them lou lai ahi. Ahinlah asomai mel mu ding vang kathah nom lheh in, kalung mitlhan jong ama bou alang jing tai. Keini jong kakigong doh lhon in, lampi kajot jing lai lhon in, kaloipa Lenpun kaja a aseiyin, Minthang, Nemboi te in a iche ding, anu le apa ana um khah le, Kholai a ipuidoh ding, ijemtia agolnu tabou na um khah le ken agolnu kapotdoh pi ding. Chuteng nangin Nemboi nahel ding, nalungset dan tho koma nasei ding chu o, eihin tin, ken jong kadonbut in, As bai, man lou lou sei hih o, kajachat e. Among mong a jong nungah iti hel ding ham bon kihelou a kati le, Lenpun kaja aseiyin, Bai, kasei nanop louva, nahel lou thotho ding ahile che da tate, nang thuthu ahi, eiti phat in, kakingaito le hahsa kasa lheh jenge. Ajeh chu Nemboi somai ngui hiu hiu mukal chu banga kingah lel a, jan khovah a lungdeinu mel mu ding bou chu kum khat Nemboi mel mu lou ding bangin kakigel jengin, gache a hel ding jong chu la kangap chu kit pon ahile, kigel lhahna kanei thei tapoi. Hel ding mong hijongle akoma sei ding himhim kageldoh pon, hijeh chun kagolpa Lenpu kadongin aja a, Bai, achutile nungah hel dan themkhat beh neihil tang o, katin ahile, aman jong kaja aseiyin, Ken jong nungah kahel khapoi, eitin, aumdan chu Lenpun jong nungah anahel khah lou lai dan ahi. Chuphat in ken jong, Bai, kasei thei dan dan in hin kisei tange, katin, Nemboi te in a chun kavah lut lhon tai. Ipi le ipi kitoh kha ham, chuni lha a chun Nemboi nu le pa jong ana potdoh lhon in, agolnu Mary tabou seh ana tou lhon e. Chuin keini jong katou lhon in, chomkhat jouvin, kaloipa Lenpun Mary chu dukan a thil gacho hite atin apuidoh tai. Nemboi toh keini bou katou lhon tan. Ahinlah kihouto ngam kaum lhon lou jeh chun thipchet in phat sot thim tah katou lhon e. Aman ken kahoupi masat ding anga, chubanga chu ken jong aman eihin houpi masat le tia kanga kit. Thipchet a kakivet toto lhon chu kagel le kanui ahung jadoh in, kanuijin ahile ama jong ahung nuijin, athu ala jong umlouvin kachuti nui lhon tai. Chujouvin kei jong kakigel in, kalunga cheng lungsetna thu hi kasei lou le tuni lha tobanga phat hoi ahung um kit ding chu katahsan tapon. Sei jeng ding tia kaga kamkat got le sei ding kabei hel kit in, kalunga kagel sei ding kati ho jouse chu kakigel mil tan ahi. Koi lungset thu sei umlouvin ka ulsa alongin, tui kithe khum kabang jeng tai. Asat val jeh a kati ul pot hilouvin, lungset thu sei ding kagelna a chu kachuti joh kha ahi. Kadip in atung tung tung ati jengin, sei jeng ding tia kam kaga kat jongle, kati doh nah jin aban sei ding aum thei himhim jipoi. Chukah lah chun Nemboi jin joh in houpi tan kaja a, He o, namin ipi ham? Chule nang hoilai khopen a nachen ham? Ipi nangaito a keiho khopen tah a hi nahung ham, eitin, ken jong kadonbut in aja a, Nao, kei kamin Seiminthang, Mongjang kho a cheng kahi je. Kanu le kapan deichom in Minthang tin jong eikou ji lhon nai. Kagolpa Lenpu jal a hi nakho kahung vahlut kha ahin, nang kahung mu hi vangpha kakisa lheh jenge. Nao, kum hiti chan hinkho kahin manna sunga hin, koima jong lungset mel in kana ve khapoi. Ahinlah nang kahin mu a kipat in, hetman louvin lungset kahin chan in, kalunga mil ding tia kaha gel lai chan in kahin lungsetna le kahin ngaina joh asang cheh cheh jeng tai. Kangaito le Pathen thilgon jong hinte tin kagel e. Gelphah louva hilai ja kahung a, lungset sangpen nang kahin chan jeng hi kagel le, kei le kei jong lamdang kakisan, chule kiphatlam nan jong kadimset e. Hijongle kalungsetna asan val tah jeh in ka immang jou tapon. Hiche jeh a chu tunia nakoma kisonglal puma kalungsetna thu hi kahin sei jeng ahitai. Lungset in gelkhel hih inlang, khatvei bou kamel mu bep a eihel pai je tin jong lunghan nan jong gel hih beh in. Kalunga um lungsetna hi hung phuldoh kha ahin, neisanpeh popo le damsungin nanga din pah jing nange. Chule kingaipi lungset dang nanei louna le genthei tangpan kahin lungsetna hi athona neikilesah hih in tia nakoma avela kahung tao kit ahi katin, phot a kalunggel ho kasei lha jeng tai. Kagel le thu chujat kaseidoh chu kei jong kidang kakisa lheh in, ahinlah aban seibe ding jong kahe dih tapoi. Kalungset Nemboi la athip chet jeng tan ahile kajah ahung cha cheh cheh in, aman eihin donbut ding chu kamo nga tho jeng tai. Phat chomkhat jouvin Nemboi in kajah aseiyin, He u, kakigel gel jeng vangin kakigel lha thei himhim poi. Amonga tulai pasal atamjo hi namu u athem sel un, atah ham itile athusei u toh aumchan u kitoh jilou. Nang mong nachuti e katina jong ahi deh poi. Eina gel khel hih in. Ipi hile eini jong tuni lha a kimuto bep ihi nalaiyin, kalungset e kangai je kati jeng ding vang hahsa kasai. Phat chomkhat kijong hung kigel inting, jing nilhah teng football ground a kithah hou kit hitin, chuteng le ken jong kalunggel cheng seichen peh nange. Tu le tun vang kakigel lha thei poi eitin. Nemboi thusei ho chu kalunga kagel le dih kasan, kalungset val jeh chu hamla kahepon, thusei dan jong them kasan, chule athusei dan chu numei chingtah hidin jong kagingmo e. Hijeh chun ken jong kadei cheh cheh jengin ahile kalungsetna jong asang cheh cheh jeng tai. Ipi hile kalungset Nemboi in jing nilhah eiteppi ahi jeh chun, nidan get le ground a kimuto kit dingin kahung kitemtuh lhonin, jan kho jong asot thim tah jeh chun kei jong kahung potdoh tai. Kahung doh le Nemboi te leitol a kagolpa Lenpu toh kakisuto chet lhonin, ken jong in langa che tahite katin kahung kijot jel lhon tai. Kagolpa Lenpun lampi a chun eidongin, eitin hung kihou lhon a, itoh nahung bah lhon hinam, eitin ken jong athu umdan ho chu abonchan kaseipeh in ahile kagolpan, Bai, nang hin dongma nahin mo nei kai tabouve, nasei danpi chu, eitin ken jong kadonbut in ajah a, Kei talou hi bai, kinei hile pha ding hija, kinei ding ham, housetna kichang ding ham kahe tapoi katin ahile kagolpan eidonbut kit in, Bai, houset vang chang louve. Itin ama jongle hung nom teitei ding ahi. Tuni lha a chutia sei thei le kei mu dan in vang hung nom nante, eitin ken jong kadonbut in, As, nang tah jong chu themgao dan dan a katin ahile Lenpun eidonbut kit in, Themgao, themgao lou thu hilouvin tin, ahoulim dan chu nom inte tia kasei thu ahibouve bai, eitin ken jong kadonbut kit in, Bai, kimut doh tahite, jing nilhah le a result kihe thotho ding, lamjotna jong thachol aumin, noptah in kichol doh tate, jan kho sot tai katin ahile kagolpan, Ahile o bai, mangpha o, eitin ken jong nang jong mangpha katin, kaloipa Lenpu na ahai thet in a imu lhu pai tan, kei chu kaloipa na ahai gin kajah da toh, kalungset Nemboi toh kakihoulimna lhon ho po chu kagel in, jing nilhah teng ipi ti kasei kit ding hitam katin, kathusei ding dan kakigel gel jengin ahile abang kom le atah in jong kahung paodoh kit jin, abang kom le Nemboi toh kakihou lhon a kathusei ho le kaumchan ho kagel in, kahung nuidoh kit ji nalai set e. Mitin nom a sa mang jal jou ta, kei vang kalungdeinu jeng bou kagel in ahile, jan sot sa mang jal mon kaum lo kit tai. Jingkho jong ahung vah pai tan, an ho jong kane tauvin, kagolpa Lenpu nun lou chil langa bal poh ding asei jeh chun, ken jong kagolpa nung chu kajuijin, lou lang jonin kache tauve. Sun nilhum in Nemboi bou kagel gel jengin, jan nidan get hung hiloi le tin, nikho khat jong chu sot kasa lheh jenge. Hiche nikho chu nidang sanga sot dihset hile kilomin, nilhah langin keiho jong kahung lhung kit tauvin, kei jong kakisutheng loijin an kaneh jou phat un, nidan get lhin ding bou chu kamo ngah kit tai. Jan nidan get kanga nga nan kato kalu athah doh jengin, hitichun toumo umthim mo helin kakipei lele jenge. Ana ana in nidan get ahung nailam tan, hijeh chun kei jong Nemboi toh kimuto dingin kahung potdoh pai tai. Kei jong ground kalhungin, hikoma chun kalungset Nemboi kangah tai. Phat chomkhat katou jouvin kalungset Nemboi jong ahung lhung pai tan. Chuin ken jong kangaival jeh chun akhut katu in kahoupi pai tan ahi. Nao, tuni chu ipi nabol em, tin kadongin ahile Nemboi in eidonbut in, Thing ni vei ham kaga poh le kalel thim intin, kicholdo toh goma nilhah langa an ima kahon chu chu ahi jenge. Bolpen jong aum deh poi, numei chu ina kamo ume akiti jongle, bol ding neo neo uma kichat chat jeng thei. Uminthang, nangin le ipi nabol ham, eitin ken jong kadonbut in. Nao, kei ong ima jong kabol poi. Nang bou kahin gelgel jenge, katin ahile Nemboi in, Chu nang jong hung kimu thipsah inlang, najou nanal chu hin seikhoh ji hih in. U Lin pute louva balpoh a nache chu kamuna chu, eitin ken jong kadonbut in. Nao, hiti chu, kalunga nang bou sun nilhum a kana gelgel jing jeh a chu, ipi kabol a hoiya kache ham jong kana het kit lou ahitai. Kei sanga nangin joh neina hetthem chula. Hitobang numei ching a pasal chena vana hejing mi kihol laija, as nao nang vang kei din nalhingset e. Ikihoulim lim le kan lungset cheh cheh jenge. Kahin ngaidan ho le kahin lungset dan ho la nakoma kasei jou tan. Gol in ipi a ban neidonbut ding ham? Kalungset ne, kangai je, neihin sang o lungdei tia nakoma kataona kamcheng hi, gol in ipi a ban neidonbut ding ham tin kadong tai. Chuin Nemboi in eidonbut in, He o, kahin lungset lou jeh jong ahipon, ahinla eini kingai ding hi hahsa kasahna tam chu o. Pha le se le nang lekha sim khat nahin, ken la lekha kahepon. Chule i umna jong mun kigamlat ahin, ken jong nalungdei banga kahin lhamon jou lou ding. Chubanga chu nangin jong phat tina neihung vil jou lou ding. Mihem chu seithei akihipon. Melmu louna kumkho asot teng lunggel jong kikhel ji ahin. Hijeh chun dettah a kadinga napang jou jing nadem kagel le hahsa kasan. Chukit le kalungsetna hin chan ingting, nanga din lungdet tah in ana pang jing leng, kakineppina le kaginchat dan nahung bang mo nadem, tia kagel ji teng, injo le khonunga kagentheina ding bep hung hikha ding ham katin, kalaidip adam ji e. He o, among monga nungah ching athem ahoi apha hijat lah a, kei mimol pentah lungset ibola neichan ham? Nitina namelmu jing thei nungah aching athem ho joh nahel ding hichul em, eitin. Chuin ken jong kadonbut kit in ajah a, Nao, nasei jouse chu adih soh keijin pai ding khatcha jong aumpoi. Chule nagel ho hi gel ding mong jong ahinai, ahinlah ven, kaneo a kipat in tuni chan in koima lungset kahin chan khapon. Lungsetna hi ipi ham jong kana hethem poi. Ahinlah nang jal in lungset mit ahung hahdoh tan. Phat tinin nang bou kahin gelgel jing tai. Nao, nungah aching athem ho lungset kapeh ding hile, sot in laidang ana leng tange. Kija dinga aching pen le ahoi pen, chule athem pen le apha pen chu koima dang ahipon, nang bou nahi. Kija dia nang banga kangai ding le kalungset ding um kit taponte. Nao, neisong lel hih beh in. Nanga dia thisan phal ngama pang det jing ding kahitai. Mun chom cheh in um jongle hen, lungset dihtah ikichan a, khat le khat ikitahsan tua, chule eima eima cheh kitah tah ipan jing pou le koi ham eikhen jou lhon ding. Ijakai bolthei aumsa sumanga aumlou jong umsah thei Pathen inei hila em? Ama koma phat tinin taonan khat le khat kigeldoh to jing hitin, lungtup imolso theina dingin jong ama koma kilhandoh lehen, ibola ilamlhun lel ding ham? Nao, gelpha kit temin katin, chuin Nemboi in eidonbut in, Uminthang, kalunggel kangaito cheng jong kasei jou tan, kadana thu hichan kasei jou nunga jong gol in nasei teitei le, kei numei jin ipi ba kasei teitei ding ham? Hichan a chu neilungset mongmong ahile ken jong lungset banjal in kahin sangin, kumkhoa pah bang pah khompi din kahin lheng maitai. Chungmu vanlai bang damsungin lengkhom hitin, genthei ni henlang, nopsah nikho hijongle hinkhoa chenkhompi din kahin deilhen e gol. Ahinlah nathusei ho hi geldoh jingin lang, chule nathusei bangin hinkho jong hin mang jingin. Tun genthei jongle hen khonung teng nop isah theina din, nabol natohna jousea ponthon lang chingthei tah le hangsan tah in hinkho hin man jingin. Kei jong tuni khoa kipat a nanga dinga kiling louva pah jing ding kahitai. Hijongle lungtup cheng imolso theina din, Pathen geldoh jing hite, tia kamdam onem a, kei naovin ahin sei chun, kalungsunga athusei ho chu khoiju bangchan alhumin, kangaina le kalungsetna jong asan val jeh chun, kanaiphei jin amasapen a din abeng khatvei kiss kaga bolpeh e. Chuin ajah a kasei kit in, nao kakipah val jenge. Kei pentah lungset nahin chan jeng hi, nao khonung le nakoma laileng hung tam intin, aching athem tampi jong lungset thimthu lel din nakoma hung vaikon teijun te. Chunikho le chun amaho tovang kei neihin tekah hih beh inlang, nami lungsetna joh phudetnan hin neijon. Injo le khenna kol ni hung suh khante katin, chuin Nembai in eidonbut in, kei u, chuti dinga chu neigel ham? Ven chunga Pathen thilsem, ni le lha, chule chungchol lha, ahsi ho cheng ahung suh laisen, kalungsetna jong mang pontin, nanga konin gamvang la ponge. Kei vang neisung lel hih in, numei secha hijongleng, nanga kona nungchon thei kahi tapoi. Nangin neikhen ngal tilouvin ken vang nahin khen jou himhim ponge. Kei u, nang joh chu nache nung teng, nungah aching athem jal a hinkho hin mang tan atin, hetna neilou kei mimolnu hi neihin geldoh mong nadem? Injo le kangaidan hethem louvin laidang neilen san khan ati, eitin, chuin ken jong kadonbut in, nao kei jong Pathen in leiset mihem a eikoi laisen, nanga konin jam ponge ven. Chunga three star asuh laisen, khat le khat kigeldoh to jing hite katin. Jan jong asot thim tah jeh chun kalungset Nemboi a in uva kaga thah pan, kei jong noma sa mang jal din, nui siu siuvin inlam kahin jon tai. Kei jong kaum sungin kagolpa Lenpu te chu natoh thei chan katoh hu jin, abang kom le Lenpu toh gamleng in jong kache ji lhon e. Hitichun lungmong tah in Molnom vangkho a chun kana kimangcha lhon in ahi. Nomsa lheh engting in, umnom nalai jongleng insung genthei te kihi jeh chun chuti sung beh a insung mite toh le thama kithopi angaijin, inlam jona nungche tei ding chu ahung ngaitai. Jing teng inlang jona vaikon doh ding kahi tah jeh in, kalungset Nemboi koma kasei nom lungguh thimthu tampi kanei jin, hijeh chun kagolpa Lenpu Nemboi kou din kasol in, ken jong katou khomna masa lhon na ground a chun Nemboi kangah tai. Phat sotpi kangah tan ahinla Nemboi ahung pon, kagolpa Lenpu jong ahung kinungthah kit tapon ahile kalung adong lheh jeng tai. Ganung che a gavet ding kati le kavahdoh kah in kalungset Nemboi ahung kha dem tin kagel kit in ahile kapotdoh nom kit pon, hijeh chun thipchet in katouvin, Nemboi hung vailhun ding chu khaltui nga in kamoh nga tai. Nemboi ahung louhel phat chun kalunga kangaiton, boina anei ahi jeng dem, ole va kaloipa hin gahetsah lou ahi dem, tin, hitichun kalungkhampi lheh tai. Ahung ding hile hitichan kingah tah a hung jah tante, ahung lou go hinte katin, kei jong kinungle din kahung kipatdoh kit tai. Kahung le Nemboi kei koma hung din ahung potdoh bep seuvin, lamkima kakisuto lhonin, Nemboi in jong insung boina anei jeh a ahung vahdoh theilou dan ho chu aseijin, chule kakoma ngaidam jong athum e. Chuin ground lang jonin kahung lhon tan, hitichun chungchol lhavah noiya chun katou lhonin kakihoulim lhon tai. Ken jong ajah a kaseiyin, Nao, nasomai mel jong kamu nom intin, chule jinga che ding kahi tah jeh a, phat chomkhat beh kihoukhom lehen tia kagolpa kahung kousah nahi chu o, katin ahile Nemboi in eidonbut in, ase umin, chomkhat beh um nalai tang o, hung lhung bep ma nanung che pai got jong chu naki oisam e, ahin tin, chuin ken jong kadonbut in, Nao, hilou chu, mi banga incheng dom kihile chomkhat beh um nalai thei hija. Tua insung hahsa neilou genthei te kihi jeh a, school chuti sung beh le henu hepa kakithopi ji lou le, kalekha sim jong hung boi thei hija, henu le hepan jong einga lel lheh lhon tante, katin, ahile Nemboi in eidonbut in, Umin, kei vang nang koma kaum le nop kasah ji dan. Kalung jong mong chom chom jin tin, phat che lam jong kahet phah ji lou chula. Umin, Nei dalhah ding kagel le kahin ngai val jengin kanu gui abingdoh leuve. Nei lungset tahtah hile, hinkho a chenkhompi din nei kipui jeng tan eitin, amit a kona mitlhi hung longdoh puma eihin koi jeng chun, sei ding kahe vah pon. Nemboi jin ei lungset dan ho le ei ngai dan ho chu kagel le kakipah in, kangailutna le kakhotona jong asang cheh cheh jeng tai. Kalungset val jeh chun kipui jeng ding kanomin, hijongle genthei hahsa, nitina neh le chah kihol thute kahi jeh un, mi chanu khat in kakoma gentheina jat jat ahung thoh ding chu kanom kit pon. Chule kanu le kapan nei lal sasa lekha eisimsah lhon a, agimna lhon jong kichol lou laija, agimna cheh lhon ding bolpeh ding chu kanom kit pon, hijeh chun ken jong, nao, ken jong kahin ngailou nahisah ham? Kalungset val jeh in hinkho a chenkhompi din kipui jeng ding kanomin, hinlah insung aboi val jeng nalaiyin, tua nahung chen le nagentheina sang ding ahi. Gentheina jat jat nahin to tengle nang jong nahung kisih ding. Chunile ken jong kalungset pen khat in gentheina athoh ho iti kavet jou ding ham? Nao, kingai lheh jongle hen khonung ding joh gel hitin, phat chomkhat beh khongai tadi hite. Kakum le kalha jong alhom nalaiyin, kalunggel jong pilhing lou laiya, tua ji kanei le insung suboi bep kahi khah lou ding ham? Chusangin nangin jong insunga toh thei thei tongin lang, henu hepa kithopin lang, ken jong lekha ha simin hin sim ingting, Pathen phatsah hi a, kalungtup ho kahin molso nikho le thupi tah a marriage ibol ding ahi. Chu nikho le chun eini bou hilouva, henu le hepa te ho jouse jong ichunga kipah cheh diu ahi. Tua ikichen le vang koi kipah mala a, henu le hepa te ho sulung jing bep ihi khah ding ahi. Nao, gel pha kit temin. Kalungset lou jeh a kasei vang ahipon, kalungset val jeh a nagenthei khah ding kanop lou jeh a kasei ahi. Ken nagenthei ding kaphal poi, tia kamdam onem a kahoupi chun, Nemboi in jong alunggel ahin khelin kaja. He o, keiho kho la phone network cha jong umlou a, ipi ti kihet man a, iti kihou ding hitam? Nache nung le kei nang ngaiya kimau mau dinga umin, kahin ngai val jeh a kahin sei thu ahin. Nang pasal nahin kichen chu nangma thu thu himai tante. Ahinla umin, mol le lhang ijat eikhen lhon henlang, thulam leng ijat tam jongle, lunglhadai louvin pangdet jing hite o, eitin ken jong kadonbut in, henge nao, kum le lha jong cha loi loi henlang, lungset nang toh noma laitol lena ding kolni nou hung suh loi le kanom nge je. Nao, jan khu asot kit tan, che ta hite. Hung o, nahung thah pah inge. Jingkah le nei hung thah o na, tin mangpha kakithot lhon jouvin, Nemboi jong in uva alut tan, chuin kei jong kajalna ding mun lam jonin kahungin samang kajal pai tai. Jingkol ni nou ahung vah emsel in, solama konin chungto nisa jong ahung vah emsel tai. Ahinla kei vang lungdeinu koma pat hung doh ding kahi tah jeh chun, kalung ahel lheh in, chule kalungset Nemboi kangai mama jenge. An ho kaneh jouvun, Nemboi toh Lenpun khoto chan ihung thah lhonin, hilai muna chun chomkhat katouvun, kakimoh houlim lim tauve. Mi banga phone hoi jong kakichoh jou pon, hijongle kanei khamkham keypad phone kana kichoh a chun, kalungset Nemboi camera kakap in, camera hoi hijongle, Nemboi mel a kavet ji din alim kakikap doh mong mongin ahi. Kingai lheh ung ting, kilhalel lheh jongleng, kholche ding, bus lap tei ding, lamjot nalai ding kahi jeh chun bye bye kahung kibol un. Chujouvin amani jong akinungle lhon tan, kei jong kahung pai pai tai. Kaga kinung hija kavet le Nemboi in mitlhi long puma eihin vet chu kamun ahile kangai valin, kalhai jelin, kakikoi man cheh lhon tai. Hung ding tia kakigot jeh le Nemboi in eikapipi jing jeh chun kahin dalha thei pon. Chuin ken jong Nemboi jah a, idinga nakap ham, idinga nakap ham? Kahung tengle boi, noma ilenkhom ding, idinga neikap ham, kile tan boi. Nao, ibola mitlhi puma neivailhah got ham? Ken jong kahin ngailou nahisah ham? Hijongle tua igentheina ho hi khonunga ikipana ding ahi ti geldoh inlang, lonlhi pumin vang neivailhah hih beh in. Lungset tah in kavaikun beh hin, hah lheh jongle mailhai selin neivailhah le chun kanom e, tin amitlhi katheh hulpeh tai. Nemboi jong akalai ahung tangin, kajah kei u. Damselin gachen lang, henu hepa insung mi ngaicheng toh kipah le thanom tah in gakimuto mai tauvin. Damsela nahung ding lungkinem a kana nga jing ding ahi eitin, ken jong thu tam sei talouvin, ole kei nao, nangni jong damselin kinungle lhon inlang, dettah in ana pang jing u. Nikho khat le loupi tah a kahung kipui ding nahi. Kei jong che tange, ana damsel lhon tan tin, kavai geithim tah jeh chun kino tah in kahung kipatdoh kit tai. Bus chunga kahung toudoh in mol le lhang ho kavet le ngui jinjen in kamun, kalungin Nemboi bou alangin, kalung mitlhan jong ama bou alang tan ahile, lunghelnan eibomin athipai ding kahi jeng tai. Sun nidan 12, 12 velin phaitol kalhungin, kalung akinval jeh chun inlam jon din gari khat a chun kakaldoh lojin, inlam jon dingin kahung paipai tai. Nilhah lang khojin ding konin kagalhungin, ahile ka in u chu kot ana kikhah nalaijin, kot kahon a kavet le koima jong aumpon. Muikho le thimpai ding ahitah jeh chun kalung adongin, hijeh chun insahte koma ka inkote hoiya um u ham tin kagadongin ahile insahten toh le tham alelval jeh uva abon uva hapta masa a kona lou agih dan ho chu eiseipeh tauvin ahile, in langa hibanga boilha jeng uva kei noptah a kagakhol jin le chu kei le kei themmo kakichan in, chule kakiphalam lheh jenge. Tua lou lang jot paipai jeng ding jong chula muikho athim kit tan, chule kalel kit toh ahile kalungjo tapon, hijeh chun an ima kakihonin, jingkah le kimache tante tin kakigel tai. Ka inkote khatcha in a ana umlou u chu ong thethu kasan, ka inkote melmu kal jong kangah lelin, chule hinkho a dinga kadeilhen kalungset Nemboi ngai kangai mama jengin ahile lunghelnan kadimset in, jansot sa mangjal theilou khop in kakigelgel jeng tai. Jingkah matah in kakithoudoh in, lou lang jonin kache tai. Lou mol kaphah a, gal a kona kalou u chu kavet le, kachunnu, chule kajopa, chule kasopi teni kihomtho tah le gonchu tah a na ana toh khom u chu kamun ahile kalung u ase thei lheh jenge. Chuin kei jong kakigelin, o, kei school kai jeh a ka inkoten hibang lom a genthei athoh jeng u hi, katin kalainatpi lheh jenge. Ahinla nikho khat le agentheina jouseu kakiledohsah tei ding ahi tin, kakumlhan lou kajon lut in ka inkote kakouvin, biscuit kapoh ho chu kanaoteni kapen ahile akipah lheh jeng lhon e. Hitichun kasuti mu sung chu lou kageh un kajo chanin ken jong pan kalan, ka inkote kangailut jalin kakihambol lheh jeng jin ahi. Abang kom le kakitot jiuvin, kanuikhom jiuvin, keiho inko chu loicha golcha kivop thei tah ho kabang jeng jiuve. Kanun eikineppi dan ho asei jin, ken jong kanu kalhamon jin, kalunggel ho jong kanu koma kasei jin, kanu hi kangai mama jenge. Kapa jong kangainan, hijongle leiset mihem a kahung penna kanu kangaina asang dehset in, eihethem pen le eikhoto pen a kamudoh jong kachunnu hi ahi. Hijeh chun ken jong kanu hi agenthei ding jong kanom pon. Ahinla insung genthei kihi jeh in ilah kilo thei pon. Hijongle, henu, nikho khat le nacha ken noptah a kaumsah ding, nadudu jong kanehsah a, nadeidei jong kachohpeh a, chule nache nom nachan a jong kasol ding nahi, katin kanu kalhamon ji e. Lou jong khatvei dinga kajou tauvin, hijeh chun in langa kahung doh tauve. Class 10 result jong ahung out tan, Pathen eipanpina jal le keima kakihambolna jal in first division in kahung pass in, chule subject ni a jong distinction mark kamun ahi. Mi danga din ima hih jongle, tuition jong kila joulou genthei kei vang kakipah lheh jengin, chule ka insung mite jong akipah thei lheh uve. Keiho khosunga dinga first division a pass masapen kahi jeh chun, khosung miten eiloppi un, ankong jong kana soh khom un ahi. Hiche nikho chun mi jousen eikipapi uvin, chule phat mang sunsun chun kipa thuseina le tilkhouna jong einei jun, Kamalam khankho a jong kahung lolhin to peh na dingin jong taona eimanpi uve. Genthei hahsa hijeng jongleng min eingailutna ho le kalolhinna ho hi Pathen le kanu chule ka insung mite kapa jal ahi ti kahet jeh in Pathen koma kipah thu kasei chim thei jipoi. Phat le nikho ahung chal in, ka school kai phat jong ahung nai kit tan, hijeh chun kei jong phaitol lang jon in kache kit tai. Private school ho a kai nom jongleng neilou genthei kahi jeh chun, Government Higher Secondary khat a admission kakibol in, kaloipa Lenpu vang private school khat in akai tan, hijeh chun masang banga kivop khomna ding phat le nikho jong aum thei ji tapoi. School kahung kai pan kit tauvin, ahile Lhingneo kiti nungah dong hoi silsel, ngou sitsit khat jong ahung kai in, eihin veve jing jin, chule khatvei vei le eihung houpi jin ahi. Nikhat kahung kihou hou lhon le in rent a kaumna lhon kinai dan kahung kiheto lhon in, hiche ni a kipat chun Lhingneo kholai in ahung hung jing ji tai. Ken vang loi le gol in kagel in, ahinla Lhingneo umchan le amit ha dan a kon in eilungset e ti vang kahaipoi. Ahinla kilungsetpi ngaidang nei kahi tah jeh chun, Nemboi dingin dettah in kapang jing in, Lhingneo vang loi le gol in bou kanei jin, lungsetna thu himhim vang kaseipi poi. Dongma kanei tai tia Lhingneo dalbol jeng ding jong chu, akiletsah toh kabah kit ding jeh chun loi le pai jin vang kakivoppi ji e. School kikhen phat le toh thei thei katong jin, homework ho kakibol jin, an mateh in kane jin, lekha sim kakimapat ji tai. Lekha kasim jou phat le Nemboi lim ho chu kave jin, ahile kangai mama jing ji e. Chungleng va bangin kileng thei henlang, akoma laitol kileng jing le kanom nge ji. Ahinla simlai chapang kihi jeh in, ngai lheh ingting lungset somai mu nom lheh jongleng, kalungdeinu koma nop a laitol lena, kangaina thim thu cheng ho galelna ding phat himhim vang kanei thei poi. Pathen lungsetna jal in class 11 jong damsel chan kahin jou tan, kalungset Nemboi te bolna vangkho a gache ding kanop lheh vangin, in langa kachunnu damlou thu eihin hetsah jeh u chun, kei jong in lang joh jon in kache tai. In kaga lhun le kachunnun anatna athoh lel lheh jengin, ahile masanga kavailhun toh akilou tapoi. Kachunnu kangai, kanailut in, na asah nalai ho kadong in, kajen in, hiti chun tui adon nom le tui kalahpeh jin, kachunnu nat genthei thohna chu vethah kasa lheh jenge. Kalungin gel lou ding pou ho kagel in, vangsetnan kanu hi hung thi kha tale, insung hi ichan in aboi in, kanaote ni le kei hi ipi kati tadiuvem, chule school kakai jom jing theina dem, tia kagel le kanu gui abing in, hetman louvin lunlhin kasomai ahin chup jeng tan, ahile kanun amu ding kadeilou jeh chun gangchel in kamitlhi katheh hul in, ka room lang kajon tai. Kachunnu kangailut lheh vangin bolpeh thei imacha kanei pon. Hijeh chun hatlou lhasam hijeng jongleng Pathen komin kanu dam teiteina dingin katao jin ahi. Pathen in kataona ho eisanpeh jong hintin, kachunnu jong ol ol in ahung damdoh tan ahile kakipah lheh jengin, kalunggel jong ahung nomdoh tai. Kei jong class 12 sim ding kahitan, chule ka school lut phat u jong ahikit tah jeh in, kakhosung u dalhan kavaikondoh kit tai. In langa kaum a insung mi kima kalenkhom lai nileu, kalungset Nemboi kamil jeng lou vangin, chuti lom lomin kangaival ji pon, hinlah kachanga kahung um kit phat in, Nemboi kangaina ahung sang cheh cheh kit tan, lunghelnan phat le nikho jouse kamang jingin ahile, lunghel in kamao jin, janlai lengnu neihung lhem o, genthei kei kamong jou poi tia Pu Kakai Kipgen in asah khu, mao jin jen in ka-oi jin ahi. Nemboi te kho a che ding kanop lheh vangin, chena ding phat aum thei mong mong pon. Hiti chun kakhut jung kalheh jin phat le nikho ho chu kasim ji e. Lhingneo in eihe bol a, eingailutna ho eivetsah lai chan in, Nemboi kangaina asang deu deu in kahe ji e. Kum kim in kachunnu ahung thahnat kit tan, chule amasa a sanga khoh jo a dammo kit a, kei eikou kou jing dan tho in hetsah un, in langa hung din jong eihin kou tauve. Ka school kai nop lai tah hijongle, Kachunnu dammo jalkhun chunga kei eikou kou dan tho kajah doh a chun, chelou ding kanom tapon, hijeh chun Lhingneo koma kadinmun ho teacher ho koma ana sei din kahetsah in, lungleng vai tah in inlam kahin del tai. In kagalut le kachunnun anat alel val jeh a, insung mi chengin lunggim tah a ana toupiu chu kamun ahile kalai ana val in, bol ding bol lou ding, sei ding sei lou ding jong kahethei tapoi. Kachunnu damdoh tei ding la kanom in, insung genthei te kahi jeh in upai himhim kanei thei deh pon. Mi sum sah khel dinga gahol din kache tai. Ahinla kinepna bang ahi kit pon, koiman sum kanei je ana tipoi. Ei igenthei phat le mi jong hin genthei athoh a, ei ihimo laitah le mi jong hi ahimo laitah ana hi ji hile akilom e. Koi sum thumdoh umlouvin kinei jou le enjoh peh ve thei ngen ahiuve. ATM a eima sum lah a che a sum na umlou kom le bon sei ding kihe ji louva, tua mi a sah khel dinga gakithum kit nalai min kanei poi atile iba kilo ding ham. Ipi kagel a kangaito vangin genthei te din imacha imacha ahithei pon, ikigelna lang lang kot chabi kikam toh abang jin ahi. Hiti ahi phat chun keiho dinga bolthei dang himhim aum tapon, Pathen koma taolou thil dang bolthei ding aum tapoi. Hiti chun keiho jong gilkel dangchah thoh pumin, kachunnu dam teitei nadin kajo chanun katao khom jiuvin, maicham jong kasem jiuve. Kanun jan khat eihin kouvin kaja a, Boi, kanatna hi kathoh lel val jeng tai. Damdoh jou dingin vang kakitahsan tapoi. Kei ana che masa tange. Nangho jong nikho khat le nahung diu. Chuni tengle kipa in lengkhom mai tau hite. Boi, nakoma seinom tampi kanei nalai je. Kathi nung teng jongle napa seisei hin ngai jin lang, chule lekha hoitah in hin sim jingin lang, nikhat le mi hetthei khat hung hi teitei ding ngaiton. Nu neilou kahitai tin jong ana lungneo ji hih in. Nanu khel a nanu ijakai nabolpeh thei Pathen aum nai. Natoh nathamna jouse a Pathen songin tongin lang, gunchuna le kitahna vang lhaso hih beh in. Nang khankho ding gelna jal a nanaote ni jong lekha ana kisimsah louva, toh le tham a joh kei le napa kana kithopisah lhon ahin, khatvei komkom le amani jong lhase li lhon inte. Hijongle Boi, nikho khat le nasopi teni jong nahin kithopi a, agenthei ahahsatna lhon a nangin nahin panpi jing ding ahi. Kathusei ho hi nalunga ching jingin lang hin molso teijin. Chuni kho teng nachunnu keiman jong thangvan dongkot a konin hin galdot ingting, kachapa hi aphatave. Achunga kalung alhai nge je kahin ti ding ahi. Ijemtia kathusei ho nahin ngailou le vang, nachunga kalhaolha jong se ding ahi ti kihet in eitin. Chutia ahoulim jing laitah in ahailel in, thi dingin ahung kisat pan tan ahile, houpi thei jong ahitapon, vet jou jou jong ahitapoi. Pathen in ateppi phat le nikho alhin tah jeh in, aji acha, a insung mi chule houbung mi ngaicheng dalhan, Pa koma choldo din leiset gimgentheina ho jouse dalhan, eina mol lepsan tauve. Kaginchat phah lou laitah a kachunnun eidalhah jeng u hi kagel le lhasetnan kadimin, kachunnu lungdomsa chunga chun naochakan kakap in, chapang kiphin in kakiphin jeng tai. Henu, hung thou vo, henu kahin it val e. Ibola neidalhah u hitam, henu, hiti ding mel in nalom thei poi. Henu, kamcheng khat beh in nahin bonbut tangem. Nadam laiya kakoma, nang jal a nop kahin sah ding ahi nati hilou ham. Ibola nachan nakinepna jong sobulhit lou laiya, tongdon theilouva kholsin chang jeng nahim. Henu, kanaote ni toh ken koi henu tia kakou uva, kingaina a kanei diu hitam. Idinga hibanga si lungmol lomlom nahim. Nikho khat le namou hung vailhung intin, chuni teng koiyin alamto ding ham. Nakipana ding thil khat jengcha jong nachan boldoh lou laiya, hitia neidalhah jeng u hi nalung oi jou nantem. Henu, nakoma kakitepna ho nasuhmil jou hitam. Kalungtup kamolso nating nadudu kanehsah ding, nadeidei kachohpeh a, nachenom nachana jong chesah nange kati chu nahaimil hitam. Kaden, kalaina val e, henu, kei jong neihung pui tan. Nang jao louvin kei jong kahin nom tapoi tin hakan kakap tan ahile, insunga hung kikhom mipi ho chu kei kana ocheng ngai thei aum tapouvin, abonchauvin eilhisohpeh gam tauve. Chuin kei jong kakigel in ahile kalungnat val jeh a kakana ocheng chu hoithei jep kasapon. Hijeh chun tongdon theilou kachunnu lungdamsa chunga chun, He nu, iboh ilo diu ham? Nadamdoh tei ding kadei jeh un kajo chan in pan kalauvin. Hinlah mihem thilgon le Pathen thilgon akibang jipon. Tuni khoa jong Pathen thilgon mihem in pel theilou eiho insunga hung vailhung ahi maitai. He nu, lhao lhase hih in. Nei vailhahna kamcheng ho nachan hin molso teitei nange. Nadam laiya nachan nadeilou kaboldoh, nalung deilou lam kabol kha aum jongle lungset in nei ngaidam in. He nu, lungmong in chen lang pa kom in nom in nacholdo tan. Nikho khat le keiho jong kahung diu. Hiche nikho le chun pa kom in nom in choldo khom nau hite, tia kipasal sah tah a kasei jeng vangin, kanu kangai val jeh chun kalunggel asangin, kalungin jong adol jou tapon. Hijeh chun kamo ngoi lhah jengin ahile angol toh kabang tai. Kanu lung jong nilhah langin kavuidoh tauve. An neh phat jong ahung hipai tan, ahinla keiho insung thimpi meipi ajin jeh chun, an neh nom a jong kaum tapouvin, khatcha an neh le twidon jong kaum tapouvin ahi. Nilhah in lenkhom keiho in a kabol uvin, khosunga houbung lamkai nu le pa chule khangthah langa mopo hon keiho insunga lhamonna thu ho le kanu adam laiya phatdan thu ho aseiyun. Hiti chun ngailutna jal in keiho jong eitilkhouvun ahi. Chujouvin insung mite phat ahin peh jeh un kapan houlimna aneijin. Alainat val jeh chu ham ahoulim chu akisuhbeh pon, hijeh chun kei jong kadingdoh in kahoulim tai. Tuni khoa ngailut jal a eihin boipiu, chule tu phat tah a jong kalainat nauva eilainat ho, kakhosung mite le kahoubung mite nabonchau chungin, dani kho hijongle kipah thu kahin phong masapen e. Nanghon neikhohsahna jal un, lunglengvai a um keiho dingin jong anom chomin, lungmonpi jong naum lheh uve. Nangho panhatna jal le namikhoto themna jal un, kachunnu lung jong kilomsel in ivuidoh tauvin, tu phat in jong ngailut jal in nahung kikhom un, lhamonna thu tampi nahung seihou hi kagel le, keiho insunga hitobang ngailutna sangtah kachan u hi kidang kasan, chule kakipah lheh jenge. Chukit le ka u te, kanao te, kanu kapa ahung kikhom houbung mite jouse koma kasei nom khat jong aum nalaiye. Hichu ahile kachunnu uma bon mi nung kipha jou louva, tua kachunnu umlou hi insung kivaipoh iti hah a hah ding hitam tia kagel le, keiho insung hi mihing khat a, alangthi tobang kahitauvin ahile, kanu uma phat tin nitina chondan khandan eihil jing uva bon, keiho ucha kahi ti mitmo leu, tua kanu beiya ijong kati diu hitam. Ahin kasei nompi pen chu tun kachunnu abeitan. Kapa la nitina lou akon jin ahile atamjon kaumkhom thei ji pouvin. Hijeh chun khosung veng sunga kamitmo nau, kasuhkhel nau aum teng jongle, nu le pa chule ka u te nanghon phona thei thei a neipho uva, hilna thei thei a jong neihil uva, lamdih neikom u peh uva, nacha nanao bang bang uva neigel diu hi kanom lheh jengin, chule keiho uchan tun nu neite hih jongleu, kanu diu tamtah naumun, nangho jal in kalungmong chom lheh e. Tuni khoa ngailut jal a eilhamon diuva hung kalsong jouse chunga seijou lou kipah thu kaseiyin, naphatna ho Pathen in ajat jan hamphatna nalethuh mai tauhen ti hi kataona jong ahi. Chapang kahi jeh in geldan le seidan kathem pon, hijeh chun kaseikhel tampi um ding ahin. Hiti ho jouse chu Pathen minin khat le khat kingaidam u hite, kakipah e, katin katou tai. Kachunnu pol kadoudou nan kachol lheh jeng tan ahile kalungin thanopna imacha jong kanei thei tapon. Lekha sim jong ngah jeng ding bou kanom tai. Ahinla kanun adam lai hinkhoa eivailhahna kamcheng ho kagel le, hichan genthei tah a kahin boipi nunga mo ngah jeng ding chu kagel mo kit in, hijeh chun kei jong kalekha simna mun lang jonin kanung che kit tai. Kaumna mun kalhun a chun kaumna koma umten lekhathot khat eihung peuvin, kagolpa Lenpun keiya dia ana dalhah ahi dan eiseipeh uve. Ipi thu hija katin, lekhathot chu kalhamin kasim tan ahile, Lenpu a ana hilouvin kalungset Nemboi in keiya dia ajih kagolpa Lenpu ahin pohsah joh ana hin ahi. Kalungset Nemboi in eihin thot letter a chun hiti hin akisun e. Tu kalungset pen le phat tina kangai pen ka Uminthang. Amasapen in tunia hiche lekhathot dama kajih thei jeh in phat pha eimusah chung Pathen kathangvah e. Nakoma kasei nom tam lheh jongle kahin ngaina le kalunggel cheng jih ding hileng vang, hiche lekha peh neocha hin dol jou ponte. Hijongle kalunggel neokhat beh nakoma sei ding kanop jeh a, hiche lekha hi kei khel a nangtoh kimuto dia kahin sol ahi. Umin, dama hinkho naman jing hinam? Kei vang katahsa adam nan, ahinla nang ngaina jeh in kalungsung vang adam thei jipoi. Sun teng tuni lhum mon, jan teng jan khovah jou louvin, nang ngai jai tha kanem jinge. Umin, tahmel mu louna kumkho asot val tah jeh in, namel mu a kathim thu cheng hi khao banga sut ding kanom lheh jeng tai. Umin, boi lheh inlang hahsatna tampi nei jongle chun thukhoh khat um tah jeh in, kakhova nahung teitei ngaijin te. Ijemtia kathusei hi nahsah mo a nakoi a nahung lou le vang, khonung teng kei themmo neihin chan thei lou ding ahi. Hiche lekhathot hi namu phat le hung teitei dingin kahin temin, chule nalungset pen genthei keima Nemboi in jong nalenna lhang kahin galdot jingin, nahung ding jong lungkinemin kangah jinge. Hichan hin chai mai tange. Nalungset pen keima Lhingneinem Nemboi. Hitia Nemboi in hung teitei dinga lekha eihin thot jeng chu kagel le kalung agim lheh in, ipi thu hija, ipi dinga eihin kou hidem katin kalungkhampi lheh jeng tai. Alangkhat a kanu mol lepna chunga jong phat sotpi school kai louva kium ta a, tua Nemboi te kholanga kache kit ding chu kagel boi lheh jenge. Ipi le kagolpa Lenpu koma kiche henlang, ipi thu um ham gakidong chen hen katin, kagolpa Lenpu te inlang kajon pai tai. Kagolpa Lenpu jong ana um kit pon, hoiya che ham tia a roommate ho kadoh le, akholang uva che ahi eitipeh kit phat un, kalung aling lau cheh cheh jeng tai. Hijeh chun Nemboi te kho a che tei dingin kakigong tan, jingkho ahung vah le kipatdoh ding tin kakigel lha tai. Jingkho jong ahung vah pai tan, ken jong ticket kakikah in, Nemboi bolna vangkho jon dingin kache tai. Khomol kapha in bus a pat in kakum lhan, kenglam kahin jot tan ahile gal a kona mike kisam gin kajan. Ipi abol uva ipi kin jong tulai tah a aman u ham? Khosung kin aum le kalungset Nemboi toh kakimuto thei ding hinam katin, mike gin chu hoitah in kangaijin, ahivangin ipi kisei ham, acheng amal kaja chen thei pon, ahinlah kin khat amang uve ti vang mike gin a kon chun kahedoh thei je. Khokom kapha a chun banner lentah khat ana kitah in, Thathang Weds Nemboi tia kijih kasimdoh in ahile kakingdot jenge. Ahinla Molnom vangkho a chu Nemboi nungah mi ni adang jong aum jeh chun, kei lungdeinu vang hipon tin, ajol teni khat joh joh chu hinte katin, lungdeinu melmu ding kinem tah in khosung kavah lut tai. Kakinepna le kaginchat bang ana hitapon, kagolpa Lenpun eina lamtin in, japi kikhopna langa kithah lou din eiseipeh tai. Kalungset Nemboi mi phung dang chang dinga vailhahna kin abol u ahi, kagolpa kamchenga kona kajahdoh chun, kalubu in jong abom ti apha jenge. Aumdan chu kaloipa Lenpun jong phaiya sottah eina ngah a, tuni kholhin masang ngeiya Nemboi guhdohpi ding eina ti dan ahi. Ahinla keiho insung boina jeh a kei kana vaigei khah dan ahitai. Hiche jeh a chu kagolpa Lenpun jong jan hi a bou chu ana che bep dan ahi. Kachunnu pul jong kidou chai lou laija, tua kalungset Nemboi hinglai pul dou dinga laitan kahi jeng chu kagel le lhasetnan kadimin, kakinepna jouse jong pah bang mol a lou bang chul jou ahitah jeh in, hinlo jong um kasa tapoi. Thipul dou hon thipul la ngei tahtah sem jiuvin, chule adongma toh kikhen hon jong thipul dou sangin hingpul dou anai tin la asem kit jiuvin. Ken vang hin pul le thi pul chu ani tah in kahin do tan ahile, ahahsat dan chu mihem thoh jou hoi vang ahi tapoi. Kagelna jouse abingso in kavetna lang lang lunghelnan kamun ahile, khosuh khoto jong hethei lou khop in angol bangin hinkho kamang tai. Janin maimit jeng jong sing thei talouvin, Nemboi ngainan kakinuh nuh jeng tai. Kei jong kalha ase val in, achunnu ngaiya kap naocha bangin kakap tai. Nemboi, hoiba ham nei lungsetna chu? Hinkho a dinga neina tepna chu hichan bou hi hitam? Molso tei dinga kitepna thimthu cheng hoiya vaitham jou hitam? Damsunga kikhen lou dinga ilelsa thimthu cheng nagel mil jeng hitam? Hiti ding bep ma idinga kalungset ni neina tia, tua gentheina neithohsah kit hitam? Kalungsetna asanval jeh in tahsanna bulhing selin kahin tahsan in ahile tun kakinepna jouse jong lonlhi lonna bep asoh tai. Thina tailouvin eikhen jou lhon ponte tia kitepna chu nalunga nagel mil jeng hitam? Ole kei hi athi a neigel ham? Hiti ding himhim in kana gel poi. Huimut linglou thingna aling pon, ngalkoh louvin jong tho achu ngai poi. Nemboi, nalungdei lam ahi jeh a angdang nakoi thei ahi katin. Kakap jing nalaijin, mailhai selin laitol ileng khomin, nang ngai lunghel hi hitam nei lungsetna, nang ngai puldou hi hitam nei khaokhina chu, nang ngai lonlhi hi hitam nei vailhahna, nei dalhah le kei i kati ding hitam? Nang louvin hinkho hi among jou poi, nang jao louvin hinkho jong alhing jou poi. Ilenkhom lai hin geldoh inlang boi. Lengbang nalelna mun genthei kalungsung hi hung kilo kit to mun a-ong jing nalaije. Kum kinunghei kit thei henlang, phat le ni jong kou kit thei lang, tulai ngainu phei chung khap tange. Chuteng kasi lunglai jong dam tante. Nemboi, kana gentheipi valin kalungsetna jong alamdang e. Kou kit theilou kalungset Nemboi, nangin nei dalhan lang, tunin mi phung dang gachang ta jongle chun, kalungsetna mitlhin vang nanung ahin jui jing nalai e. O he, hibang loma gentheina hi kajan mang joh himai le kanom tange je. Tahmel dingin vang alom thei ji poi. Leiset kahinkho chomcha sung hi idinga lhaset puldouna jenga kaman hitantem? Kei vang kahin nom tapoi katin, kakap kap jeng tan ahile Lenpun eihung holdoh in, a in a eipuilut in an ne din eisol tai. Ahinla an neh je le tui don je jong kahethei tapon. Kachunnu puldouna le Nemboi si lungmol jeh in, lhasetna lonlhin kasomai achup jou tan ahile kalungchang jong pohkeh pai ding hitale akilom jenge. Jan khovah in imo mon kakigel gel jengin, abang kom le kei jong themmo kahung kichan jin, kavil joulou jeh a hitia thilsoh kha ahi katin, kathah gel kit jin ahile kakitepna lhon tho kageldoh in, Nemboi in eingai val jeh a ei-angkoi a, akalai nikho kageldoh in ahile lhasetnan kadimset in, lonlhi lon tailou chu bolthei dang kanei tapoi. Kalungnat val jeh chun akhun masan kahung potdoh in, kache ding jong kagolpa Lenpu jong kahetsah tapoi. Kahung hung le phat masa laiya Nemboi in ei-angkoi a eikana lai mun chu kahin phatan, kavet le lunghelnan kadimin, kamit a konin lhasetna mitlhi tui thengsel chu ahung valhan, hilai mun a chun kakap den kit tai. Kavaigei ding phat in, pasal chapa tah chapa katin kamitlhi katheh holin, kahung kipatdoh kit tai. Ahinlah lungsung mitlhi vang akang thei dehpoi. Nilhah langin kei jong nangchet in kalhungin ahile chomlou kah in muikho jong ahung thim pai tai. Muikho ahung thim phat le kalunghelna le kalhasetna jong asang dehset jin, lunghelnan eibom jingin ahile phat jouse chu lunglen puldou kanan hinkho kamang jing jeng tai. Khatvei kom kom le kachunnu kakouvin kakap jin, chomkhat jou teng Nemboi kakouvin kakap kit ji e. Nilhah khat kalunghel val jeh in kamauvin kalasah chu ahile, Pu Love Joy Khongsai in asah Lungset Mitlhi chu avel vel in kasan, mitlhi long chut chut in kajan mau mau jeng tan ahi. Kalasah thucheng chu, lungset mitlhi jantin alung, gibang khen dia kaphal lou, damsung hinkhoa dia kadei lhen nu. Ngaijona chunga kalungtup cheng, lhisoh le kanan kamolso tai. Alamlhung lou ding kilungset hi agil deh in, molso jou lou ding lungtup asang deh e. Khenkon kilungsetna alen e gol, khennung puldou vang lhilonna. Lenna set lei chunga hin nang lou lungset dang ken neilou. Gol le pai houlim nopna ding bep a, lungset hinkho pahbang mol hitam. Sengol ngai vil dan helou nahim. Sim le mal kei dia lunghelna. Lai dipdap in kap jing jongleng, khankhon eitoh ding gol nang la vang la ta. Sang tange gol nei gonpeh cheng, lunghel jailan oi tange kumkhon. Lhasetna mitlhi tui pumin, jaila ka oi oi jing tan, ahile ka o jong asuhdoh jou tapon, ka vetna jouse lunghelna jengin ka mun, ahile lunlhi thonggon ka lunglung jing tai. Puldou hinkho jeng bou ka thoh thoh nan, angol mong mong toh ka bang tan, abang le ka hung nuidoh jin, abang le hakan ka hung kapdoh kit ji e. Pasal kahi jeng vangin, thi puldou le hin puldou vang ka dou jou himhim poi. Ka genthei val phat in, gel lou ding tin cheng ka gel in, ju don a puldou hinkho ban ding bou ka nom tai. Ka neo a pat a ju kitim him don khalou pa chun, ju don ding bou ka nom tan, ka lunggel gentheina ho aphatdom khat tou le tin, ju don dingin ka hung kigongdoh tai. Hiche pettah chun ka lungsungin hiti hin ahung gingin, Vo Minthang, numei jeh a pasal ijat in khamna thei angolpi hitam. Ju le sa neh jeh in la agenthei nau abang thei deh pouvin, agenthei cheh cheh jouvin, ajona le jun amaho ana lih ji bouve. Ju don jeh a mi ijat in inchen mangthah hitam. Ju don jeh a Pathen toh mi ijat kikhen hitam. Ju don jeh a na phatchompi ding aum le vang ga don in. Ahinla amasan ka thusei ho hi geldoh in lang. Chule ju don mi ho hinkho mandan khu ve temin. Hiche a jong na bol teitei nom le nang thu ahitai. Numei khat jeh maimai a na hinkho na mankhel jing sangin thangtom nan nei jin lang. Malam khankho joh sem jang le chun nikho khat le hung kise intin. Na hin lhangai joh lou ding ham. Tua ju na don a, khamna thei a na ngol le hiche pa kana kichenpi khah lou chu mi vangpha tah kahi je ati joh lou ding ham tia ka na khanga ahung gin chun ka lung akham lheh jengin, hoi koi hija katin, eihoupi ding mi ka holin ahinla ka kom, ka vel a koima ka mudoh poi, achai chai nan ken jong. O, ka Pathen hin eingailut val jeh a, ka chonset ding aphal lou jeh a eihung houpi dan ahi katin, ka lunggel ho chu ngolhoi ka kisan, chule pasal dingin lungneo ka kisa valin, hijeh chun ka thilbol got chu ka bol tapoi. Chuin kei jong ka dilsun Pathen komin ngaidam ka kithumin, chule lungmonna thah ka nei theina dingin jong taona ka mange. Ka chunnu le Nemboi mil jou dih hih jongleng Pathen lungsetna jal a ka lunggel gentheina ho jong ol ol in ahung dai jep jep tan ahi. Kei jong school ka kai pan kit tan, Lhingneo toh loi le pai in kahung kivop pan kit lhon tai. Ka lungin angaiton, Lhingneo hin Nemboi khel a Pathen in ka ji dinga eigonpeh hinte katin. Ahinla puldou hinkho ka ban lou lai jeh chun, avel a lungsetna langa kisah boi kit ding chu ka nom tapoi. Hijeh chun loi le pai maimai jin Lhingneo chu ka kivoppi jin. Ka chunnu aumlou phat in inlanga ka hin dalhah, ka insung mite jong aboi mama jing tauvin, ahinla sum le pai, neh le chah ho jong aphat chan eihin thot jou ji tapouvin, eihin thot theilou nau kom jong ahung um tai. Lhingneo vin eihethem in ka boina ho jong eipanpi jin, ahinla ama khohsahna ka channa ho jal in exam jong bol thei hamham dingin ka hung um e. Exam bolna ding nikho jong naicha ahitan. Nikhat ka golpa Lenpu ka koma kholai in ahungin, Nemboi in keiya dinga ajih lekhathot khat eihung pen, ka gel le ka lha jong asen, ka thang jong atomin, tunung sanga ipi jong hung kisei khoh ham, alungtup amolso a, alhen gol toh kipah a hinkho aman khom le alhingset ahitai. Idia tu chana kei suhgenthei be nalai ding eiti ham katin, letter jong chu ka kilah nom tapoi. Ahinla ka golpa Lenpun eijolin, achaina jong hung hitan tin, asuhkhel abolkhel ho ngaidam athum nom jong hinte. Ipi hile nalungset khat ahi jeh in, kilah maimai jin lang, ipi thu asut ham simpeh in eitin, eiha solval phat in, ken jong ka da thei tapon, ka kilah tan ahi. Letter ka kilah jeng vangin ka sim nom tapon. Ajeh chu puldou lonlhi jong kitheh hol lou laiya, hiche hi kisim kit le injo le kija dia lunggel genthei kithah patna hung hi khan ti katin, exam jo phat le bou sim dingin kakoi tup tai. Ni phabep jouvin exam bol phat jong ahung lhung tan, aban banin subject ho jong kahin jou soh tauvin, Pathen lungsetna jalin exam jong damsel chan kahin jou thei tan ahi. Ahinla kum danga ka exam bol ji toh vang abang jou tapoi. Hijeh chun a fail dingin kakigel tan. Ijemtia ka pass kha jongle third division ho bep a pass dingin bou kakitahsan tai. Kei jong jing le thaiya inlam jona che kit ding kahi tah jeh chun, kapot ho kakigot tumin ahile Nemboi lekhathot sim dinga kakoi chu kahin kimaidoh in, hichun ken jong kalhamin kasim tai. Nemboi in lekhathot eithotna a chun hiti hin ana kisun e. Sun tin le jan tina kageldoh jing, kalunglai gila tuni chana mang jou lou ka um in thang. Dama hinkho naman jing hinam? Kachunga nalunghan ding jong kahen, chubang chun kei jong kakiphalam lheh jenge. Ahinlah nangin nahetthem lou ding katahsan in, hiche jeh a chu tunia nakoma keima kihonna thu vang hilouvin, thutah joh hinsei ding kanop jeh a hiche lekha hi nakoma kahin sol ahi. Umin. October lha a chun kei dinga kanite kei thumin ahung kalsong un, keiho dinga koichom ahilou jeh un, ka insung miten jong eina phatsah peh tauve. Kichenna kin theng jong tulbul January lha a le bol ding tin ana kiphatsah tauve. Hijeh chun ken jong agang lama neihung kipui theina dingin lekha kahin thot in, U Lenpu kahin pohsah e. Nahung ding ham tin lungkinemin nahung nading lam jeng aphat tinin kana galdot jinge. Ahinlah kin ding koncha geiya nahung lou phat in, nachunga kakinepna jouse abeisoh tan, hijongle kei kipan tange katin, nang kom jon dinga kahungin ahile khosung miten eihin nungdel un, kadasa san einungpui kit tauve. Hiche nia kipat chun kapot ding jong eiphal tapouvin, kache kavana jouse eive lhi jing jeng tauve. Hiche nia kon chun nang ngainan kakap kap jengin, lungin gel lou ding tin jeng kagelin, abang kom le kitha jeng ding bou kanom ji e. Ahinla kakithat le leiset a jong kagol ngai pen nang toh kakikhen ding, tonsot van khopi chan jong ikikhen nalai ding chu kagel le kagel thei pon. Hijeh chun kana bol tapoi. Numei lunglhom kei dingin vang lunggel thimpi bang ajingin, lunghel lhaset kanan eibom jingin, ahile asun ajan umchom louvin, lonlhi thanggo bangin kalung lung jeng tai. Ni phabep jouvin U Lenpu jong ahung vailhungin, nachung thu kadoh le ahung lhung hih laije, akholang uva aum nalaijin, nalekhathot jong chu a roommate ho koma kahin dalha tai eitin, ahile lunggel asangin sei ding jong kahe tapoi. Nachunga kakinepna jouse jong pah bang amolin, kei dia jingkol ni nou jong hung soda mai le kanom jenge. Kadasa san U Thathang toh eigomun, hiche nia nahung jong chu ken kana hepha poi. Ibola nahung jeng jong hetsah louva neina dalhah kit jeng ham, Umin. Nangin vang gel le chun themmo neichan nanatin them jong kathemmo nai. Chule tunia kahin thusei ho hi neitahsan lou maithei ahin, kakithem honna a kaseijin jong gelin nati. Umin, ken kahin lungsetna vang kahin laidam sunga mang jou ponte. Kei dingin vang hin nopna himhim aum tapoi. Hijongle nang be in nalungtip cheng hin molso teijin, chung Pathen vangpoh jong hung chang jing jengin, chaimai tange, kasei khel umle lungset tah in nei ngaidamin, lhao lhasetna a dimset genthei keima Nemboi. Hitia kalungset Nemboi in lekha eihin thot kasim jou chun, athah beh in kalunghelna le kalhasetna akipan kit tai. Nemboi khankho ding kagel le kavou jang natpi valin, akhankho thisim jong kave jou pon ahile sennau bangin kakap kit tan ahi. Kei dingin phat aum nalaijin, Nemboi din vang phat le nikho akipel jou tai. Angai anglai chang jou louva adasasa mi phung dang achansah jeng u chu kagel le achun le jou themmo kachanin, chule Nemboi hinkho a konin numei hinkho lungset umdan kahethem in ahi. Ngailhah intin koukou jongleng aphachom ding vang aum tapoi. Hinlah kalungset pen nun hitobang deium lou tah hinkho atoh jeng chu kathoh jou pon. Lungsung mei bang asan, si lunglai adam tapoi. Nemboi in eilungset dan ho kahethem cheh cheh in, lungtup kamolso jou louna chunga jong ama themmo kachan tapon, chule kei jong themmo vang kakichan dehpoi. Lungset gildan helou singsung mite kangoh jon, chule chung Pathen janggop lou kahi lhone katin, kei le kei kakilhamon tai. Ken jong Nemboi lekha thot ding kanomin, chule kimaito a koma seinom jong tampi kanei ji. Ahinla mi phung dang chang ahitah jeh chun, keini din vang phat jouse akichai soh tan ahi. Lekha beh thot ding kanom nalaiyin, ahinla ajipa toh kilungnopmo lhon khantin, injol a mi insunga sagu sep bep kihi khante katin, donbut talouvin lunggu in kapon ajo tai. In langa kapan ji thah anei tai ti thu kajan, ahinla nu thah nei kit ding kahitah jeh chun kakipah lheh jenge. Exam jong khatvei dinga kajo ahitah jeh chun in langa che dingin kavaikon kit tai. In kalhunin amasapen in kanu chu chibai kabolin, chujouvin kanaote ni kakouvin biscuit kachoh ho chu kapen ahile amani jong kipah lheh jeng lhon e. Insunga minu ahung um phat in, insung jong ahung nom cheh cheh in, lungdon khuisatna ho jong masanga sangin alhomdom tai. Kasuti mu sungin toh le tham a kapa kakithopi jin, nitin in vailou kakon jin ahi. Exam result jong ahung out tan, kei jong nana in second division a kahung pass in, 52% abou kalolhing jouve. Kakigelna sanga sangjoh a kalolhin jeh chun kakipah thouvin kalung jong alhaimo dehpoi. Phat le nikho achal jingin ahile hetman louvin ka school kai phat a jong ahung lhung kit tai. Hijeh chun kei jong ka school kaina mun lang jonin kache kit tan ahi. BA sim pan ding kahi jeh chun Government College khat a admission kakibolin, hikoma chun Lhingneo in jong ahung kibol e. Nitina Lhingneo toh kahung kivop ma, kahung lhat khom jing lhon phat in, hetman louvin ken jong lungset kahin chanin, keini jong kahung kingaidoh lhon tai. In langa kanu le kapan chapa khat ahing lhon tai ti thu jong kajan ahile kakipah lheh jenge. Kakipana nikho lhakhat jong chelou laiyin, kanun kanaote ni asuhgenthei lhon dan tho kajan ahile kalai ana lheh jengin, ila kalo thei dehpoi. Aumdan chu kanu ahung chen til laiya chu akiphat lam jeh a phadan dan a ana um a, chapa khat ahin nei phat a keiho ucha chu eivet nom lou dan ahitai. Hitichun kasopi teni chu asugenthei cheh cheh jeng tan ahile, kanaote nin jong athoh lel behseh lhon jeh chun aji neilo lhon tai. Kachunnu pol kadou toh gelphah louva kanaote nin ji ahin neisan jeng chun inlang che ding jong kathanom thei tapoi. Gelphah louva kanaote nin eimoda lhah jeng u chu kagel le kalai anan, lunghelna jengin bou eiphung vuh tan ahi. Kanu thah nun kei school kai jong eihin engset kit tan, inlanga konin imacha jong eihung kithot kha tapoi. Ahinlah kadama ahile chapang ho jingkah teng tuition kala jin, hiti hoa chun kakimangcha hamham in ahi. Kaboivalna hoa jong Lhingneo in eipanpi jin, Pathen lungset kachanna ho jalin alampipi ahung umtou peh jing nai. Kum le lha akihei jing bangin ken jong BA second year chan damselin kajou tan ahi. Ahinlah third year aumna laijin, genthei tah a kei le kei kakivah a, lekha sim le service hol kakop ding chu kangaito le kalunglel lheh jeng tai. Hijeh chun ken jong chuti sunga jong inlang potdoh da a, sum holna thei thei a sum hol ding chu kalheng jo tai. Ahinlah kapan chuti sung beh a toh le tham a neihung kithopi ngai jinte eiti kit jeh chun, kapa thu kanil thei kit pon, che tei ding angai kit tai. In kalhunin kanaosen u chu kapomin kaven ahile kalungset lheh jenge. Ahinlah kanun kei chu eivet nom tapon, phona ding bou eihol hol jeng tai. Kholai dunga jong kahilouna hoa jong eingoh jin, eiseise pan tai. Bu katam neh jongle eiphoh jin, ahile bu jeng jong kavanan kakineh ngam ji tapoi. Gollhang lhingset kahi jeng tah vangin nao eh ho bou eisopsah jin, chapang kum 5 kum 6 ho bolin bou eibol jinge. Ken vang kanao kalungset jeh chun nao eh sop ho chu katha ase deh pon, hinlah mi koma eisei setset jeng ji chu agu in kapona lheh jenge. Nu thah kanei vangin nu neilou bang bep kahi jingin ahile thah beh in kei nu tahtah nu kangaina ahung kipan kit tai. Chule thah beh in kachunnu mantam dan kahin hechen cheh cheh in ahile kachunnu ngainan jan sotsa mang jong kajal thei ji tapoi. Lunggu in kachunnu kakou jin, He nu, nang ana um le chun, nacha keiman hibang lomin gentheina jong thoh ponge. He nu, nang ana um nalai le chun, tunin i insung u hi hibang tah in chehchao pon tina. Tunin hin ve temin nalung oimong hinam? Nadalhahna insung jong achehchao soh tan, ngailutnan vai ahom thei tapoi. He nu, nang ana hing nalai le chun nachate keiho hi achingbei kelngoi bangin hinkho mangin lamvai pouvinge. Nachaten genthei kathohna ho hi navet jou hinam? Hitia genthei thoh ding bep ma ida leiset mihem a hung peng dinga neina jilkhoh u ham? Katin kachunnu lhangaijin kakilhaset tai. Sun teng sun sot tuni lhum mon, jan teng jan khovah jou louvin, khun lai chungin lhasetna mitlhi twi bang kalung long ji tai. Nitinin kapa natoh kakithopi jin, abol jouse jong kabol hu jinge. Ka school kaina ding phat anai tah jeh in, sum kihol ding kanom tan. Hijeh chun kapa koma kalunggel ho kaseiyin, ahile eiphatsah pi in, kei jong mi natongin kakonin, kalekha simna dingin sum kakihol pan tai. Kanu vang kei dingin ahung engse cheh cheh tan, ka school kai ding jong anom tapon, insunga toh ding hijat uma, nathaset manin lekha sim dingin nakilep jinge. Lekha ichan sim jongle chun ipi a bon kipansah deh lou ding. Tusangin ina toh johna uma, napa toh nakithopi ji chu agamchenga phajo ahi atin, jingkah nilhah in aphun phun jeng tai. Nikhat kakoma aseiyin, insunga thil choh ding aume, nasum lodoh ho chu neimansah in atin. Ka school kaina ding phat anai val tah jeh chun ken jong aja a kaseiyin, He nu, ahipoi, hiche hi achena ding aumsa cheh ahitai. Hijeh chun neithamloh peh hih un. Chusangin ahithei thei nan nanghon kihol un lang ngaito jeng tauvin katin, ahile ahung lunghangin, kathu nanel e atin, anop agot in eihouse kit tai. Kei jong kalung ahangin, kalha jong ase val tan, hijeh chun ken jong kadonbut in aja a, Hiche sum themcha kakoi jong hi navet thim thei lou ham? Ken kadei dei kichoh nange, tia ka-it nahisah ham? Jing le thaiya kathemjilna mun jona kiche kit ta dinga, amanna ding kho aume kati chu ahoilai tah chu nangaiset ham? Chutia sei ding mong ahile ningkum sunga chu sum ijat, anchang ijat neihin thotdoh u ham? Ken khonung khankho ding kagel a genthei tah lekha kasim a, kaneh kachah ding geija jong kakingaito kit nalai le, nangin kathaset jeh a lekha sim dan neisei kit in, kei hi noptah a hinkho mang dan a neingaito ham? Kachunnun adamlai hinkhoa eina vailhahna kamcheng ho suhbulhit tei ding kagot jeh a, kagol le kapai ho lah jenga jong lhaman lou khop a, nikhat jong ongthol man louva gim gentheina tincheng kathoh hi nahet nailou ham? Katin ahile akisen ja in, Nanu athinu chu o, eihin tin ahile kei jong kalung ahang valin, hana in kakinah lo lhon tai. Kapenna kachunnu hi hijongle kapan kanu dinga akipui ahitah jeh chun, kalainat val jeh a kanu kanelna thucheng ho chu kakisih kit tai. Hijeh chun ken jong kanu koma ngaidam kakithumin ahile kanun, Neinuisi jeh a hitia chu naum ahi. Nilhah le napa koma kasei ding, naneh tui ding ahi, eiti phat in kakicha tan. Kapa hung vailhun ding chu kakikhoto lheh jeng tai. Nilhah in kapa jong ahung vailhung tan. Kanun kapa koma eihehse pan tai. Kanu thusei jeh chun kapa kei chungin alunghangin, mol lentah khat akila in, gollhang kahi jeng tah vangin jum le ja helou bangin, bong le loi kijep danin eijep tai. Kathoh lel val jeh chun kapa koma ngaidam kathumin aja a, He pa, lungset neingaidam o. Tukal bol kit taponge kati vangin eihavoh cheh cheh jengin ahile, kholai miho jong lungdongin ahung lhailut sausau jeng uve. Kajah jong achan, kalha jong ase lheh jenge. Eihavoh val jeh chun katahsa jouse jong adup soh tan, imut ding kati jongle, kapan eivohna maha ho toh chun pon akimat jin ahile, silpon jeng jong kasil thei tapoi. Phalbi jandap noiya chun kachunnu ngaina mitlhi lungpumin, lhasetnan eibomin, kahinna jong bei jeng tale kanomi. Kalunggelin kakingaiton. O kahinkho hi asot chana gentheina jong sot ding ahi. Kei dingin vang kipana ding kolni jong hung soh taponte. Ipi vanga kanei a hibang lomlom a hi genthei jeng kahi hitantem? Kei hinkho mandan tobang vang koiman hin tohda mai le kanomi. Hitia genthei tah a hin sanga thi chu gamchenga kei dia phajo ding ahitai katin. Kalainat val jeh chun thi ding bou kalungin avul tai. Ahinla Pathen in leiset a cheng nalai dia eigon jeh chun, kei nop dan dan in kathi thei deh poi. Jan sot nungin dap kasah val jengin ahile kagentheina chu atepi ding jong aum tapoi. Kathemmona jong umlouva kapan hitia eibol jeng chu kagel le kalhahse valin, kathi le kathi, kadam le kadam. Kachangin kivah leng nomsa jo nange katin. In a hung kile kit lou dingin kathil jouse kakigot tup in kanu le kapa imut lanin ka school kaina lang kanung jam tan ahi. Phai a jong mun chom beiyin in bara kakila in hoiya ka um ham jong kanu le kapa kahetsah tapoi. Hitichun kachang changin kahung kitosot tou peh in, genthei tah in lekha kahin sim pan kit tai. Jingkah teng chapang ho tuition kala jin, jan teng lekha kasim jin, holiday kamu nikom jongle mi natoh nomlou jouse chu keiman katongin, genthei tah in kahung kivah in ahi. Kadam pou le toh thaset kanei lou jeh chun kanatohna hon jong eidei thei jun, kah la mi khat le nin 100 200 jong eipe val jiuve. Pathen lungset kachanna ho jalin BA jong kahin jou thengsel tan. Abana jong simjom kit nalai ding chule service jong hol ding kati jeh chun sum holna thei thei in kaholin, ahahsat lheh vangin Pathen eingailutna jalin alampipi vang ahung um tou peh jing nai. Pathen lungsetna jalin kana kigelna khel lang peh in kidang tah in IAS officer kahin kijih doh tan ahile kakipana chu asang lheh jenge. Kaloi kagol ding jong ani ani in ahung tam cheh cheh tan ahile kei jong kakipah lheh jeng tai. Hitichun aban banin Pathen phatthei kachanna ho jong kahin sim pan tan ahi. Ahinla insung kima lenkhom lai nikho ahi talou jeh chun kipana ho jong alhing jou ji tapoi. Khatvei dinga kalungtup jong kamolso tah jeh chun lhingneo toh kichena Christian insung khat tundoh ding chu kanom tai. Hijongle kachung thu sei ding kanu le kapa umlou ahi tah jeh chun aboina jong tampi aum kit e. Kalolhinna thugu in langa kithan phat in kanu le kapa jong akisih lhonin, hijeh chun kei koma ahung lhonin ngaidam ahung kithum lhon tai. Kalung ahan lheh jeng vangin kanu le kapa chu ken jong kapai thei deh pon. Hijeh chun khat le khat kakingaidam un, malam khankho ding thu hoa kakihoulim tauve. In jong hoitah le kilom tah in kasadoh tauvin, Pathen lungsetna jalin gari jong ajat jat kahin nei tauve. Kanu le kapa jong lungmong le lhamong in kakicholdo sah tai. In hoi in pha kasah doh a, gari hen lang, insung thil le lo simsen lou kalamdoh a, chule manchah tampi kanei jeng tah vangin insunga kivat thil khat vang aum jing nalaiye. Hichu imadang ahipon, hinkhoa dinga kadei lhen, damsung hinkhoa ka inneipi dia kalhen, lhingneo kapuilut lou lai chu ahi. Hijeh chun ken jong ji neija inchen louchen hoitah a semtup ding kanom tan, nilhah khat kanu le kapa komin kalunggel kangaito ho chu kaseipeh tan ahile, amanin jong pha asa lhonin, hijeh chun ka insung bepao lamkainan lhingneo tehna mou thum din akalsong tauve. Kakilungset lhon dan le giltah a kakingaina lhon thusim jouse abona achun le ju asingsung miten ana hetthem sau ahijeh chun kihou dan ahahsa aum tapoi. Pathen dan thenga kakigop lhonna dingin March la eiteppi un, hiche phat chu kabonchauvin kaphatsah soh keiyun ahi. Hiche kakihounau nikho le lha chu December tarik 9 nikho ahi. Thupi tah a Pathen le houbung mipi anga marriage bol ding kahi tah jeh chun kakipah lheh jenge. Aphat le nikho jong ahung nai thim tah jeh chun kigonna jong sangtah in kanei pan tai. Kum le lha jong ahung kiheijin, lhingneo toh Pathen dan thenga kakigop lhonna ding nikho jong jing nikho khu ahung hitai. Jing le kin kinei ding ahi tah jeh chun, khosung miten hol in ding asauvin, asa lah lah jing tauve. Khanglai ten jong kilom tah le vetlom tah in decoration abol un ahi. Muikho ahung thim tan, jingkho ahung vah le, kasana khang lhahna nikho hung hiding ahi tah jeh chun, kei jong lungmong in samang kajal pai tai. Jingkah in mai ahung kisam in, mounu le moupa kikopna kin a hung jao cheh dingin khosung mite chu akikou tauve. An neh jouvin kichenna kin jong Pathen lhachapu lamkainan kabol tauve. Pathen le houbung mipi angsunga chun, lhingneo le ken jong giltah in kitepna kanei lhonin, Chujouvin kakitepna lhon hettohsah nan signature jong kabol lhon tai. Khatvei dingin kichenna kin theng chu kabol jou tauvin, hijongle program tampi aum nalai ji. Sun nilhumin lung-oi selin kakimangchauvin, nilhah langin japin ankhong sokhomna jong kanei uve. Janin jong program khat kanei kit un, lasa them hon vahchoi la ngei tahtah asauvin, chule totbol them ho jong mipi sulip din atotsah uve. Keini jong la khat nasah lhon ding ahi eitiuvin, ahinla Lhingneovin la asah theilou jeh chun, ken kachangin la khat kasan, Lhingneo vang Hindi la khat a alam tai. Kasana khang lhahna a hung kalsong khanglaite koma chun kipah thu seina le vailhahna thu kaseiyin, kasana khang lhahna nikho hetjingna dingin jong thilpeh khat kanei jin ahi. Khanglaiten jong keibol tobang chu abol uvin, Lhingneo le kija din jong khutchoi thilpeh eipeuve. Pathen mapuina jalin kin jong kaboh akichai soh tai. Government dan noiya natong kahi jeh chun, phat tinin Lhingneo komin kaum thei jipon, chule insung jong dei bangin kavesui jou jipoi. Ahinla Lhingneo felna jal le ajindot themna jal chun insung jong akikhel tan, kholai leng mipi jong aphat tinin khoiva kolut ahung bang jingjing tai. Lhingneo phatna ho jalin khosung min jong eingai thei jun, chule min eingam sung un ahi. Leiset a vangam naipen chu insung nomte ahiuve tia la sempan asem khu, keiho insunga kona jong mudoh thei jin ahung umin ahile, hiche la khu dih kasa mama jenge. Kasopi teni jong sakhi tha in lut kabolpeh in, insunga angaichat diuva lom thil le lo jong tampi kakenpeh lhonin ahile amani jong kachunga akipah lheh jeng lhon e. Kei sanga kanao tenin ji anei masah lhon jeh chun, kakum chapang nalai jongle pupu eiti ding jong chapang tampi ana um tai. Katute ho jong thil tampi kachohpeh in, kasopi teni le aji achate mel kamu chun, kakipana jong asang lheh jenge. Mi phungdang changa mi insunga cheng hilhon ta jongle, genthei tah a kahung kikhosat uva neh le chah kaholkhom lai nikho kagel le kalung jong ahelin, kanao teni jong kangailutna asang lheh jenge. Kasopi teni chate ho jong kei koma pansauvin school akai tauve. Ken jong kacha bang bangin kasinin, amitdoh tei diu deisahna jalin, atilkhouna thei diuvin jong khatvei kom kom le keima hinkho mandan ho kaseipeh jin ahi. Genthei tah a lekha kana sima, hichan kahin phah thei dan thu chu thusim tobangin kaseipeh jin, tilkhouna jong kanei jiuve. Pathen vangboh kachanna jalin, kei le ka inneipi Lhingneovin jong chapa ni le chanu ni kanei lhon tan. Chapang hon jong anu mel akilouvin, vetnom nom a umun, ahoi selsel uve. Nikhat kakigel le kalolhin ho hi Pathen le kachunnu chule kajopa jal ahi ti chu ken jong kahin geldoh tai. Kapa adam nalai jeh chun neh le chah, sum le pai, sil le chen adei angai jouse kasuhbulhit peh jing nai. Ahinla kachunnu umtalou ahi jeh chun, kachunnu lhan song gavil ding chu kanom tai. Kachunnu lhan aga kiphah ngal le thupi doma lumsong jong dopeh ding kanomin, hijeh chun ka insung mite koma kalunggel abonin kaseiyin ahile amahon jong pha asa soh keijun, che dingin kaum tauve. Keiho jong kakigongun, kachunnu lhan jemhoi dingin, insung mi kimdelin kache tauve. Kachunnu jang lumsong jong loupi tah in kadopeh un, chule mipin an neh khomna jong kanei uve. Chuin kei jong kachunnu lhan sung chunga chun katouvin, Henu, tunin thangvan dongkot a konin hin vetan, nadamlai hinkhoa nacha keima neivailhahna kamcheng ho, tuni hin kamolso tai. Henu, neithumopna cheng ho kalunga kapetchah jingin, kagentheina le lhasetna puldouna tampi kathoh galkaiyin, tunin neivailhahna bangin kalungtup cheng kamolson, kanaote ni jong kakipasah tai. Henu, tunin nang naum le chun iti kipa thanop aum tadem. Hinven, namou jong ahung vailhung tan, natute jong tampi ahitauve. Nang jaolouvin kipana ho jeng jong alhing jou jipoi henu. Hijongle nacha keima neikhohsahna jala, neina gentheipina ho jalin tunin, namounu le natuten aga aneuvin, nomtah in acholdo tauve. Henu, nangin vang leiset hinkho chomcha naman sungin, Gentheina jeng bou natho in, nopsahna ngahdoh jou louvin neidalha tauve. Ahinla tunia nacha kalolhinna ho le mi mitmu a kahung um theinau, chule kakipana ho hi aboncha nang jal ahi ti kahe. Henu, tuni khon tahmel in nasingsung mi ngaicheng koma hung lha jou tahih jongle chun, thangvan sanga konin hin galdot in natin kipah tan nati na. Henu, keiho jong nang phatna jal le nami ngailutna jal in nachunga kakipah cheh uve. Henu, Pathen koma nomin ana choldon lang, kipah in ama vahchoi la ngei ho chu ana sa jingjing tan. Nikho khat le keiho jouse jong kahung diu, chu nikho chule insung mi kima kipah a ilam khom diu ahi. Chuteng le ken jong amanu hi namounu ahin, chule amaho hi natute ahiuve tia kaseipeh ding nahi katin, mitlhi long pumin kahung doh in inlam jonin kahung kile kit tai. Kahung kile kit tauve. In lentah khat jong ka inkom uvin kasan, thinglhang kho a kona school hung kai ho ding gelkhohna jal in, hiche in chu bahara in manlhom chachan kahom tai. Nilhah nikhat in a kamo um pet in chapang khat le apa ahung lhon in, achapa umna dingin in ong aum thei dem tin ahung dong lhon e. Room khat bou a ong um chu ken jong aumna diuvin kaphatsah peh tai. Nilhah langin amani pacha jong akho lang uva kinungle kit lhon tan, hapta khat jou le bou in chu ahung lo pan diuvin asei lhon e. Hapta khat jouvin anchang thingkeh chule angaichat diu ho phabep ahin kipu uvin, chapangpa le anu apa ahung kit tauve. Chapangpa nu chu kavet le kahet khah mi toh kilouvin ahinla koi ahi kageldoh thei himhim tapoi. Chuphat in ken jong hoilai kho a kona hung hiuvem ti ho le amin ho kadongin ahile chapangpa min chu Ginneo ahin, chule apau min chu Thathang ahin. Ginneo chunnu chu koima dang ana hipon, masanga lungset sangpen a kana lungset, lungset mitlhi tampi kana lonpi nu, Molnom vangkho a Nemboi chu ana hi e. Nemboi chu alim le amel ana ha kikhel val phat a chu kahet khah mi ahi tia kahet vanga chu koi ahi kageldoh theilou ahitai. Ginchat phah lou le gel phah lou laitah a jinei chanei nunga Nemboi tahmel a kamu chu janmang abangin phat chesa ho athah in kalung mitlhan ahung langin ahile kalung ahel lheh jeng tai. Nemboi jong aji acha masang ahi jeh a, akiphat lam jong jeh chun amitlhi vang alung pon ahinla amitlha a konin vang eilungset jinge ti kahen. Chule phat chesa geldoh a hinkho aman dan chu kahedoh thei e. Chubang chun ken jong lungset sangpen a kana lungsetsah ahi jeh chun kadalbol thei pon. Kalungsetna jong ahing jing nalai e. Ahinla kalungset nalai e ti jongleng kichenpi ding kanom nalai e katina vang chu ahi deh tapoi. Ajipa Thathang le kaloinu Lhingneo vin nopmo sa lhon khante kati jeh chun phat chesa hinasan helou kakisan. Nupi upa ho kihoulim bangin kakihoulimpi tai. Ka inneipi Lhingneo vang numei chingtah ahi jeh chun thil jouse ka umchan lhona konin ana hedoh thotho ve. Ahinla mi lungtheng numei pha ahi jeh chun lungneona le lunghannan vang asang pon. Nemboi te inko joh chu ngailutna lhingset in angailun akhoto lheh jenge. Nemboi te nupa jong achapa Ginneo dalhan akholang uva akinungle kit dingin akigong lhon tai. Chuin ken jong ngailut jal in thinglhang miho le malcha kathot in, nahung kit lhon teng neihin pohpeh lhon o. Bazar a me ding tampi kijoh jongle Nemboi khut tah a kitu ho chu kadei chom in, chule kaduchat val jeh a kathot jong ahipon, khankho nunkho a joh kathot maimai ahibouve. Achapa vil a ahung ji lhon teng malcha thinglhang me ding ajat jat le sagop eihin pohpeh ji lhon e. Ken jong sum kape jin aboina hova jong kakithopi jiuvin. Chule ngailut vetsahnan Ginneo jong manbei jin room khat a kaumsah tai. Nemboi toh giltah a kana kilungsetna lhon chu ana lamlhung jou tahih jongle, tu phat a avel a kahung kivop khom uva khat le khat kahung kivetto kit thei u hi kagel le loupi kasan. Chule hiti dinga hi Pathen in agon joh hinte katin kagel them tai. Nemboi lungset dihtah a kana lungsetna ho, ama chunga molso jou tahih jongleng, achapa Ginneo vang kavetpeh jingin ahile tun Ginneo in jong class 8 asim tai. Kei chapa alen penpa toh school khat in akai khom lhon in classmate jong ahi lhon e. Pathen in eiumpi jal un mi tampi kingaina kahung hi jing tauve. Hiti ho kagel ji teng, Pathen in ichan a eilungset a eingailut ham kahechen in, chule kachunnu phatna ho jong kageldoh jin ahi. Tun kachunnu umta hih jongle aphatna ho tuni chan in kei le ka insung miten kasim jing un, aga jong kane jing uve. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tai. Thusim hi sao tah ahi jeh in kei sut mama ahi vangin, kah la seikhel jong um ding ahin, nakihet them to diu ahi. Lunglut tah a hin sim ho jouse chunga seijou lou kipah thu kahin phong e, damsel sel tauvin, kakipah e.